Ndikulandireni ndi manja awiri kuchokera pano pa bwalo la school la primary la Baka kumene kundi ndera la kumpoto kwa boma la Karonga pamene pachitike msonkhano wa chipani cha Malawi Congress MCP. Ine dzina langa ndi Madalitso Phiri. Ndikulandireni ndi manja awiri ku zolusa zathu kuti khaletu kupasirani msonkhano umenewu. Amene achitise msonkhano umenewu ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda, palinso akuluakulu ena Vice President oyamba achipani chimenechi Catherine Gotani Hala ndi akuluakulu ena amene ali pa malo ano. Ye zimene atifotokozera zimene tamva ndi zakuti msonkhano umenewu aukonza ngati chisangalalo, kuti akusangalala chifukwa chakuti dera lino linatulusa ma ward councilor atatu a chipani cha Malawi Congress pa chisankho chapadera chimene chinachitika mwezi wa Machi. Ndiye kamba za dera la Baka amene masata mazola ampira mukumbukira kuti pali timu ija ya Baka City imene ili mu Super League, imasoya nawo mu Super League. Tikuwuzidwa kuti timu imeneyi kwawo kwenikweni ndi kuno lili pakatikati pa kwawo pa timu imeneyi, ndipo ndikayang'ana kumanzere kwangaku ndi katikati mwenikweni mwa mzinda kapena kuti mwa dera la boma la Karonga chifukwa ndilati ndiponye mwala pano kupita kumanzere kwangaku lero ndifika pamene pali Admark komanso pamene pali msika waukulu wa boma lino la Karonga. Ndiye wangati wathu Karonga kuno ndi Adams Clement Undaninge. Ndimafuna ndingomufunsa chinthu chimodzi. Adams, msonkhano umenewu akuti ndi chisangalalo cha kupambana kumene MCP inali nako pa chisankho cha makansala. Tanga ndifotokozera chisankho chimene chinayenda bwanji? Zikomo kwambiri nzanga Madalitso, ndifotokoze kuti monga mmene mwafotokozera chisankho kuno ku Karonga chinachitika pa 26 March chaka chino. Zimene zikusatira kumangidwa kwa makansala atatu amene anamangidwa pa milandu ya katangale, zimene zinachitisa kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lichite chisankho pa 26 March. Ndiye pa chisankho chimene chinachitika ku dera la Kapolo, dera la Chilanga komanso dera la Rukulu pamene tili siku la lero. Ndiye madera onse atatu amene anapambana ndi makansala amene akuyimira chipani chimenechi cha Malawi Congress
pamene tikatengera wodi ya Chilanga amene anapambana ndi Alik Angoma, pamene wodi imene tili ino amene anapambana ndi Gift Mwakero Mwale, pamene Kapolo amene anapambana ndi King Muvula. Ndi msonkhano umenewu ndi mbali imodzi ya chisangalalo imene chipani chimene cha Malawi Congress chayika kuti chikondwerere ndi masapota kamene osatira a chipani chimenechi pa skulu primary imene ya Baka ku tsiku la lero. Chabwino ndiye dera lino la kumpoto cha Kuzabwe kwa boma la Karonga lazungulidwa ndi madera ati kulapungwani. Zomwe kwambiri dera limene tili ndi Karonga North West kapena kuti kumpoto cha Kuzabwe kwa boma limeneli la Karonga, ndipo phungu wa dera limeneli ndi Felix Katwafu Kaira amene ndi chipani cha UTM, pamene dera lina la kumpoto pamene tili pa mbali ya kumanja kwangako ndi Karonga North, ndi pamene phungu wake ndi Amungasuru wa Mwambande amene ndi chipani cha DPP. Tikatengera mbali ina dera limene likuchita malire ndi Karonga Central kapena kuti dera lapakati la boma limene la Karonga, pamene phungu wake ndi Leonard Mwalwanda amene ndi chipani cha Malawi Congress. Kusonyeza kuti boma limeneli lili ndi magulu osiyanasiyana amene amasapota makonkhani ya zipanizi. Tikatengera phungu amene ali mboma limene apopo nzanga ndikuzana nawo mada kuti aphungu amenewa agawidwa malingana ndi zipani zimene zikulu zimene anthu akuziziwa kuno ku Malawi, monga kumpoto phungu wake ndi Amungasuru wa Mwambande amene ndi wa chipani cha Democratic Progressive, pamene dera ino limene ndi Felix Katwafu Kaira amene ndi chipani cha UTM, pamene mbali inayi Karonga Central phungu wake ndi Leonard Mwalwanda. Ndende kuti kagawidwe kakutengeranso zipani zikulu zimene zimaziwika Malawi muno zinakwanisa kuti wina aliyense akhale ndi phungu wake monga mmene mwafotokozera. Chabwino amene twakani wathu Adams Clement Unda Ninge, ndipo akuluakulu a chipani chimenechi akubwera pa malo ano. Amene angofika kumenewo ndi Adeus Gumba, ndi National Organizing Secretary wa chipani cha MCP, komanso ndi nduna ya zamalo, komanso pabweranso Maxwell Cholera ndi mkulu ona za ndale mchipani chimene amene akufika, koma mlendo wamkulu ndi Achimwendo Banda akhale akuti akufika posachedwa apa. Ndiye panakali pano ndi nzanga ndi nzanga Kasim Aubi Kasim tili pa malo pano lero ku Karonga. Zulo tinali ku Ikwendeni kumene chipani chimenechi timachitanso msonkhano. Ungafotokozerani za zimene waziona panakali pano? Mwina madalitso lero titaonena kuti ndi tsiku linanso limene ngati chipani cha MCP chikulitenga ngati tsiku la mtengo wapatali, pamene tikuchitisa msonkhano wake pano pa Baka Ground mu makamaka mboma limene lila Karonga. Tikayelekeza ndi dzulo tinganene kuti ndithu dzulo msonkhano anali ndi msonkhano wabwino, potengeranso kuti kufupi ndi kumene amapanga msonkhano wawo kunalinso a DPP kusogozedwa ndi Professor Peter Mutharika, analinso ndi msonkhano mbali yomweyo, koma 10 up kumeneko both venues 10 up inali bwinobwino, tikuonanso kuno 10 up ndi yabwino, ndipo tikuyembekezera kuti msonkhano umene akusogolera Richard Chimwendo Banda komanso akuluakulu ena chipani chimenechi ukhale wapamwamba ngati mene zinalili dzulo madalitso. Unakambapo za msonkhano umene unachitika dzulo, umene unachitikanso pafupi ndi msonkhano umene anapangisa mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika. Panali manda kuti popeza masapota azipani ziwiri amadusana ena kulowera uku ena kulowera uku, koma zonse zinatha bwinobwino. Zilonda uzanji madalitso zimenezi mwina kunena mosazungulira zikutanthauza kuti tamba mwina kukhwima pandale ngati dziko. Dzulo lichamanthawo analipodi ndithu, ndipo mpakana apolisi akuchigawo chakuno kumpoto ananena ndithu kuwatsimikizira anthu kuti tili tcheru kuonesesa kuti bata lilipo. Izizi zikungotanthauza ndithu kuti tolerance mundale ilipo, komanso titaonena kuti zinachita bwino kuti msonkhano uja unachitika, misonkhano yonse iwiri inachitika. That has been a very good test kumene tikuloweraku, chifukwa malamulo a bungwe lija la MEC amanena kuti chipani china chitha kuchitisa msonkhano wake okopa anthu mwina 100 meters away from anzawo. Tikayang'ana misonkhano imene inachitika dzulo ku Mzimba komanso ku Mzuzu imatalikana about 21 kilometers. Panali mantha inde, komano anthu aja ndithu anachita msonkhano wabwinobwino, ndipo kufikira
kufikira pano palibe uthenga umene talandira ngati wa ziwawa zodetsa nkhawa, komanso tikuona ndi mavidiyo amene at some points anthu aja amatha kumadutsana, achinyamata MCP akuthamanga kwa kuvina, komanso a DPP ali mgalimoto lawo mwina akuloweranso kumalo awo. Zimene ndikukula pandale wati tikukula pandale pano mposa chita kunena, mukayang'ana kumanzere uku ndi anthu okhaokha, mukayang'ana kumanja ndi anthu okhaokha. Ino ndi region ya north, anthu atuluka kuti apereke support kwa president wathu Dr. Lazarus Makaze Chakwera. chipani chimenechi cha Malawi Congress kuno ndi champhamvu motani? Chipani chikuno monga mukuonera ndi champhamvu, tagwirana manja. Anthu kunoko akumpoto wampoto takhala pansi ndipo tagwirana manja, tikunena kuti tonse region yathu ya north tipereke sapoti kwa president Dr. Lazarus Makaze Chakwera. Mwaona mmene anthu atulukira, zikusonyeza ubwino umene Dr. Lazarus Makaze Chakwera wachitira anthu akuno ku north. Tonse tagwirizana kuti timpase support. Ndakuthokozani kwambiri Chidumba Mkandawire Regional Secretary wa chipani cha MCP kuno ku north kumpoto kwa dziko lino. Zikomo kwambiri. Amene uta Chidumba Mkandawire ndi mlembi wokonza misonkhano muchigawo cha kumpoto muchipani chimenechi cha Malawi Congress. Pano ndikhalenso ndi ena Asera Msisha amenewo ndi wapa mpando wa north. Ndakulandirani Maisera Msisha wapa mpando wa chigawo chino cha kumpoto Malawi Congress. Msonkhano otere mwaukonza chifukwa chani? Musonkhano uwo ine na utemwa chomene chifukwa chakuti musonkhano wa mtundu ngati uwu chati ndawonepo yayi kuno ku north. Sono ise tili wakukondwa chomene na ulamuliro wa Dr. Lazarus Makaze Chakwera na nduna zake zonse na boma ili sitalitemwa chomene chifukwa cha ntchito ziwemi zisokuchitira. Uthenga umene mufuna kupereka kwa otsatira chipani chimenechi komanso dziko lonse ndotani? Uthenga waili kupereka ngatine cheyalete wa north Stella Msisya kukumba kupereka uthenga wakuti chipani ichi cha watu tikwana kuti temwana chomene tikolane manja wakachifukwa ichi tikolane manja chifukwa chakuti chipani tachiona kuti boma ndili weme lakulamulira lakupanga ntchito ziwemi vitukuko ifi tikuviona misewu zinyumba za polisi njanji vinani vikuchitika pakuti sindakuonepo cha. Ndathokoza kwambiri Mayi Msisya ndikufuna zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ameneyo ndi Maisera Msisya wapa mpando wa chigawo chimenechi cha north kuno kumpoto. Ngati mumbo tipeza kumene tili pano pa mpita ndi mayi wanga. Zikomo kwambiri. Ndakuthokozani. Muthawupita. Zikomo kwambiri. Tili kuno tili ku Baka Primary School Ground. Kumeneku ndi ku chigawo cha Kuzambwe, kumpoto Kuzambwe kwa boma limeneli la Karonga, kumene kukhale msonkhano umene akuti Megarare wa chipani cha Malawi Congress achititse Richard Bendo Banda, mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Ndiye tikanadikirabe akuluakulu amenewa amene akuyenera kubwera tsopano kuyenera kuyankhula ndi James Nkhoma. James Nkhoma ndi wapa mpando wa chipani cha MCP mu boma lino la Karonga. Nenapo kuti zipani za ndale dziko muno phatizapo chimene cha Malawi Congress zikukonzekera chisankho chapatatu chimene chichitike chaka chamawa. Chisankho chimenechi chizachitika pa 16 September chaka chamawa 2025, ndipo anthu ayamba kale chifukwa chokuti bungwe limene limayang'anira za chipani limene limayang'anira za chisankho Lambeki liyambapo ntchito ija yolemba anthu mkaundula wa chisankho chimenechi chaka chamawa. Chimene chikuchitika pakati pano azimayi anakavina ena akuimba nyimbo komanso kuli skefa amene akubwera amene akuimba panepa. Chabwino ndiye tikupitirabe kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana. Pano ndili ndi a George Kazipatike, legal advisor Jefferson George Kazipatike. George Jefferson Kazipatike.
ku convention ya Congress akusanganuka mlangizi wa chipani chimene chipankhani za malamulo. Muli kuno ku Karonga lero pano pa ground la Baka. Mutsatani. Kunoko uwu ndi msonkhano. Ndikukhwirirani. Ndi msonkhano wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Umeneno amene ndi mlendo olemekezeka ndi achimwendo, a Secretary General. Komanso tili ndi First Deputy President Catherine Kotani Hala. Ndiye ndi msonkhano wa chipani umene anthu akufuna kuti awuze fundo za chipani. Koma munthu wamkulu amene akuonekera pano ndi anthu akuluakulu amenewa achimwendo amene ni Secretary General. Komanso Mai Catherine Kotani Hala amene ni First Deputy President wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Chichitireni msonkhano waukulu umene nasankha adindo umene onse unavomereza Dr. Lazarus Chakwera president wazoleno kuti azayimire chipani chimene chaka chamawa. Mwakhala motanganidwa ngati chipani chisa misonkhano ina iliyonse. Mukutumiza uthenga otani kwa Malawi? Papa chimene chikuchitika nchonena kuti kufuna kuti Malawi tizikhala nawo limodzi nthawi zonse. Panopa nthawi ya kampeni sinakwane, koma tinaona kuti ndi bwino kuti anthu tiziwayendera ku chipani chathu, tiziwafotokozera zimene chipani chawo chawakozera, zimene boma lawo la MCP tikuchita. Boma la MCP monga mukudziwa likuchita zitukuko zosiyanasiyana. Ndiye management ya chipani naona kuti ndi bwino kuti anthu tiziwayendera, tizikhala nawo osati tizingowafuna nthawi ya masankho yokha. Osati mantha kuti mwina ena akututumutsana. Chipani chathu chilibe mantha ena aliwonse. Ife tikudziwa kuti 2025 Dr. Chakwera akudutsa, ndipo palibenso chimene chingalepheretse kuti Dr. Chakwera adutse pa masankho amenewa. Ndakuthokozani a Jefferson tipambira cha George Jefferson Kazipatike legal advisor kapena kuti mlangizi wa zamalamulo kuchoka ku chipani chimene cha MCP akuti akulimbikitsa Malawi. Nzanga Kasim mbere tipabwera kuno anthu ambiri amaoneka kuti akuchita chidwi ndi msonkhano umenewu, mbendera pena paliponse Kukaronga muno. Zutandauzanji mada izizi zikuoneka kuti zutanthauza kuti anthu kunoko ndale amazitsatira komanso amaona ndithu kuti kodi udindo wathu pa ndale ungakhale otani. Ndiye ndithu taona magulu osiyanasiyana a anthu achinyamata achikulire ngakhale okalamba kumene abwera pamalo pano kusonyeza ndithu kuti ndalezi zikuti zikungotsamira mbali imodzi, zikutsamira magulu osiyanasiyana, ndipo zikuonesa kuti anthu akudziwa kuti mu ulamuliro wa democracy ali ndi udindo ofuna kuonesetsa ndithu kuti akutengapo gawo pa zochitika mdziko. Pano ndikupitiriza kucheza ndi anthu amene abwera kuno kuphatikizapo atsogoleri a chipani chimenechi cha MCP, ndipo amene ndikufuna ndicheze nawo pano ndi mmodzinso mwa atsogoleri a chipani chimenechi. Mwina koyamba anthu akudziweni. Ndine Maxwell Tiolera, mkulu woyang'anira za ndale mchipani cha Malawi Congress Party. Kodi pa ground pakutinji inu ngati oyang'anira za ndale mchipani? Kuno tinabwera kudzasangalala kuti tidawina zisankho zapadera za makansala zimene zinachitika miyezi iwiri itatu yapitayo, pamene tinawina mawodi onse atatu. Ndiye tinalonjeza anthu akuno kuti tibwera kuti tidzachite nanu chisangalalo. Chisankho chimenechi chinachitika pa 26 March. Mwina mafika tsiku la lero patha kunena kuti padutsa miyezi yoposa isanu. Kudabwa kuti ndiye chikondwererocho lero. Tizoona panali zifukwa zina zimene zinalepheretsa kuti chisankho chisachitike mwina mu nthawi yake. Ngati chipani tinakonza kuti tibwere kuno makamaka titamaliza convention yathu imene tinali nayo pa 8 August kulekeza pa 10 August chaka chino. Koma mwina ngati chipani mukayang'ana pa ground mukuona kuti zikuyenda motani? Are you confident kuti you are going in the right direction? Yes, ngati chipani almost tsiku lilonse anthu akutijoyina kusonyeza kuti chipani ndi champhamvu. Poyambirira chifukwa cha mavuto amene dziko lino linakumana nawo monga COVID, kolera, komanso zina zachilengedwe ngati mphepo, achina Frede, ana ndi zina zoterozo. Anthu mwina anali chikayiko kuti kodi ziyenda bwanji, koma tili ndi mtsogoleri amene akanena zinthu zikumachitika komanso ali focused ngakhale mavuto ena atabwera. Ndi anthu aona zipatso zamba kuonekera pano. Nkhani ya zitukuko
mukuona kuti pena paliponse pakuchitika zitukuko zosiyana-siyana. Paliponse chitukuko? Yes. Simikizo? Zoona mupite kwina kulikonse. Ineyo dindo anga wina ndine mlangizi wa president pa nkhani za ku parliament. Then maenda mmaconstituency. Kwa president ananena kuti ndalama imene akupereka ngati ya 200 million constituency development fund. Imene ija ndi kukwanitsa decentralization. Kuti constituency ina iliyonse m'Malawi muno pali okhacho. Anthu akhala pambali pa zimenezo pali ma national programs amene tikozonera kuti ma flagship projects amene akuchitika dziko lonselo. Anthu akhala kudandaula kuti zitukuko zina mukungoyamba boma likungoyamba koma sili kusirizisa. Ndipo ena amene akhala kupangidwa blame ndi inuyo amene mumapereka ulangizi kwa president. Nthawi zina president akamabwera ngati kudera ngati kuno misewu imaoneka kuti yakonzedwa bwinobwino mwina kungomatapula pamwamba cholinga kuti asazindikire. Anthu amadzudzula inuyo ngati alangizi a president pena. Yeah, but ndanenaka kuti pali ma flagship projects. Ma project monga ngati M1 umene ukukonzedwa. Silinganene kuti umakonzedwa president akamabwera. Imene mukudera mwina ndi msewu ya mallocation imene mwina ili m'manja mwa azathu ama council amene mwina nthawi zina chifukwa kuti ma funding ngati ku council kawo komwina amapanga prioritize zina ndezimathekati kuti akubwera munthu wankulu tikonze msewu ngati pene zimakhalira pakhomo pakamabwera mlendo simasesa ngati panati pakuda zimene zimakhalira ngati chikhalidwe chathu cha Malawi. Mukakhala ku chipaniko mukumachimva mu mtimamo kuti you are doing enough as chipani chimene chikutsogolera mgwirizano wa tonse kuti Amalawi angapangenso chiganizo chokubweretsani mboma 2025. Yes, under the circumstances mene zinthu zilili we are doing more than enough. Ndanena kale kuti pali mavuto amene akuta not only dziko la Malawi koma maiko onse dziko lino lapansi. The under zinthu zimenezozo despite zimenezozo kuyesetsa ndipo tikuchita mwina pachizungu amati above average. Tathokoza kwambiri Maxwell Cholera amene muli mkulu oyang'anira makamaka Zandale kumeneyo. Tathokoza kwambiri amenewo ndi Maxwell Cholera mkulu oyang'anira Zandale chipani chimene cha Malawi Congress chimene pano lero chili pa Baka ground, Baka Primary School ground mboma limene lila Kalonga ndipo to be specific ndi dera la kumpoto chakumvuma mboma limeneli la Kalonga kumene chipani chimenechi chikuchitisa msonkhano motsogozedwa ndi Richard Chimwendo Panda. Kwakukulu akunena kuti kunachitika chisankho chachibwereza cha makhansala kutsatira kumangidwa kwa makhansala atatu amene analipo kambaka nkhani zokhudza akatangale amene wakuti adagulitsa malo akhonsolo mosayenera ndipo anachotsedwa pa udindo kenako kunachitika chisankho chapadera ndipo chipani cha MCP chinatenga mipando yonseyo ndipo lero akuti abwera kusakondwerera kuti ndithu zidachitika zimenezo. Pano pali mmodzi mwa akuluakulunso a chipani chimenechi kunoko ku Kalonga mwina dzina lija komanso udindo wanu. Ine ndine James Emmanuel Nkoma, district chairman wa Malawi Congress Party boma la Kalonga. Zikuyenda bwanji Ndale pa district kunoko? Kuno kwa yakamoto Ndale mmene analowera chakwera pa mpando ku Kalonga zinasinthika pafupi aliyonse ndi wa Malawi Congress Party. Mukati zidasinthika chomwe mungaloze kuti icho chikuchitika mosiyana ndi mmene zinalili ndi chani? Oho, choyambirira achakwera atakhala pa mpando tidawina ma MP 2 makansala 2 mwasoka anamwalira MP leti Dr. Cornelius Mwarwanda. Kunali by election anabwezeranso mwana wa Cornelius Mwarwanda ku Malawi Congress Party. Kunazamwaliranso kansala tinalowa pa by election ya Lupembe Ward. Anthu anavoteranso chakwera ndi chipani chake cha Malawi Congress Party. Zanali kuno wena UTM, MCP, TBB anaononga ndalama za boma. Ndiye kuno akhoti adagamula kuti maodi amenewo tibwerezenso. Woti onsewo tidapulisa 3-0. 3-0 eh? 3-0. Chipani chinu mukuoneka kuti mmachikonda mmene mwavalira yonsetu. Kuyambira kumutu mpaka kupazi. MCP yokayoka. Zanga ine mzukuru wa Kamuzu. Nalowa Ndale 1993. 94 anandisaka district ngati chairman wa youth. Ndakhala ku youth 17 years.
muli pa udindo wa youth. Kodi youth amathera pati? Nanga 17 years muli akali pa youth amathera pati? Oho, nthawi imeneyo zisankho kuti mapanga zaka zitatu. Pa zaka zitatu zonsezo ndimangodusa kundikonda anthu kuno Karonga. Mpaka pambuyo anandichosa ku youth kukhala district chairman wa MCP. Ndabereka wana ma MP2 achakwera, makansala 6. Zikomo kwambiri, tathokoza kwambiri a district chairperson a chipani chimene cha Malawi Congress kuno ku Karonga. Tikhale tikucheza nanunso nthawi ina. Amenewo ndi a district chairperson a chipani chimene cha Malawi Congress, ndipo pano ndicheze ndi a Robert Kataya amenewa ndi regional director wa achinyamata kuno ku chigawo cha kumpoto makamaka ku north region. North region wapa mpando wake ndi Akezi Msukwa amenenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo. Tikulandireni a Robert, mwachidule tatifotokozerani kuti ngati achinyamata zikuyenda bwanji nthambi ya achinyamata kuno ku chigawo cha north region. Ifeyo kuno ku north region zinthu zikuyenda bwino kwambiri. Ngati achinyamata wa kuno ineyo anyamatanga ndikuwauza kuti ngati ineyo mkulu wa chinyamata wa kuno chipani chikuyenda bwino kwambiri. Ife tikugwiza cha chipani opanda ndewu opanda chani ayi, koma tikupeka ndale za mtendere. Zambiri anthu akhala akukamba kuti achinyamata agwirisidwa ntchito kwa nthawi yayitali kungokhala wombera m'manja anthu kapena kutumidwa kapanga ziwawa. Mukuchita bwanji ndale zosintha mozomaonesa kuti achinyamata muzimvekanso ndi voice mu mmene zipani zikuyendera? Ifeyo kunoko anyamata athu sapanga ndewu chifukwa cha ndale ayi, andi kubwera kwa chakwera ifeyo kwathu kuno zinthu zikuyenda bwino. Panopa anyamata athu ndiwomvesa kwambiri. Chibwereni cha MCP mboma, chibwereni kwa chakwera, simunavepo kuti MCP amenya munthu kumpoto ayi. Andi kuno ineyo sindimalola kuti anyamata akazigwiritsa ntchito za ndale kopanda kuchita zosayenera chifukwa cha zina la ndale ayi, sindimalola zimenezo. Mwina achinyamata mungafotokoze kuti akupindula bwanji ndi kutenga gawo kwawo pa ndale, akupindula bwanji? Nduziwa kuti apapa panopa zoti ndikambe ndi izi. MCP nalowa mboma, kulowa mboma inali ya chilendo, ndi aliyesa anali mlendo mbomamo. Koma panopa mene zikuyendera panopa anyamata asangalala fuka zikuonesa sogolo labwino kwa chinyamata kuti kumene tupitako ni nthawi inoyo zinthu ziyenda bwino, anyamata asangalala ndithu. Pakadali pano tikulunjika ku 2025 pompano kukhale kukuchitika ndithu ntchito ija yolembetsa mkaundula wa chisankho. Mukugwira ntchito bwanji ntchito yonena kuti achinyamata adziwe kuti kuli chisankho, akuyenera kukalembetsa, asanakalembetse chisankho akuyenera kukhala ndi chiphaso cha unzika? Mukuchita bwanji kuwadziwitsa achinyamata zimenezi? Ineyo ngati doi wa north chimene ndimapanga ndinayitsa anyamata kukhala nawo pasi kuwauza zochita kuti ayendere miza auze anthu kuti alembese kuchafika nthawi yovota anyamata zavote mwa unyinji. Andi ubwino wathu ifeyo kunoko kuyambira kale achinyamata timagwiritsa ntchito kumenya anthu pandale kuti mwe azipeza zopeza zathu, koma panopo mmene zinthu zasithira ngati ineyo doi sindimalola zimenezo kuti anyamata athu azigwiritsa ntchito pandale kumenya anthu kupanga zosayenera choti tapeza zosowa zawo ayi. Panopa anyamata ali bize kukusa anthu kuti akalembese, anyamata kugwira ntchito imeneyo. Pa nkhani ya chipani anyamata ngati ukuwagwiritsa ntchito moyenera nawenso anthu amakukonda. Usapange ndale cholinga kuti upeze iweyo ukhute mimba yako kusiya anthu achipani ayi. Kwa ine sindimalola zimenezo ayi. Zikomo kwambiri. Mwina inu tikhale tikucheza nanu, koma mwina mwachidule mbiri ngati ya chipani cha MCP kunoko ndi yotani mwachidule? Kuno chipani cha MCP akulu sana mizani. Kuno chipani cha MCP ground chilipo. Ngati wina wake akupanga zoti yeyo kayanamize kuti ayi kayi mwakuti chibwera chipani china. Kuno MCP ili nganganga pambuyo pa chakwera. Ani ndifuna ndiuza anyamata anga tisalole kugwisa ntchito ndi munthu wina cholinga zitinamiza ndizochitika zina, koma ayi achakwera abwera kuti athandize Malawi. Ineyo kunonso ndiuza anyamata anga ndi mizi mosemu kuti ife ngati kumpoto sitifuna zoti ine ndipange za ine, koma tipange za mpoto, tipange zoti ife kwathu kuno tifune chitukuko, tipasidwe chitukuko tisachire chipani. Osati wina azipanga zikuti yeye akhute mimba yake ayi, koma tipange kuti na mpoto tilandire chitukuko, tigwire ntchito
zinthu ziyende bwino, tisapange zoti wina wake azitinamiza kuchoka kwina. Wina mpoto ndifeyo, palibe wina zakoze wina mpoto ngati ifeyo tikulephera kukoza zimenezo. Tathokoza kwambiri. Amenewo ndi Robert Kataya, amenewa ndi mkulu wa achinyamata mchigawo chino cha North Region, mboma makamaka ku chigawo cha kumpoto, kumene ndithu chipani cha MCP chikuchitisa msonkhano pa Baka Primary School ground. Ine ndimpasire mzanga Madaliso Phiri amenenso apitirize kucheza ndi anthu ena. Ndaonapo Akezi Msukwa. Madaliso Phiri mwina ndikusire bwaloli, koma mwina choyamba ndifunse kuti kome munazungulirako zikutinji? Ayi ndithu pakubwera anthu ochuluka pamalo pano, posayidwa pabweranso a Griselda Jeffrey achaminangulo kumene mu chipani chimene cha Malawi Congress analinso dziro lija kuikwendena anawa sabata yatha mchipani chimenechi. Pakubwera akuluakulu ambiri ndaonaponso a Henry Mumba amene ndi director kapena mkulu woyang'ana za chuma mu chipani chimenechi. Kusogolako kula baba Steve Malondera amene ndi director achinyamata. Akamabwera amabwera ndili kukumwera achinyamata kusonyeza kuti iye ndi mkulu wa achinyamata. Ndi amavala ya youth, uniform ya youth wayikumbukira yakalekale amene ali malukazana. Chabwino Madaliso Phiri mwina tsanapitiriza kwambiri. A Griselda Jeffrey timakamba dzulo kuti achokera ku DPP, koma nthawi imene ija zimaoneka kuti analipo angapo amene anachotsedwa mchipani muja. Kusogoloku mwina kapena tiyembekezere kusaonanso ena kuti alowera zipani ziti? It's a hypothetical question mu Chingerezi. Langa sisi tikuziwa chimene chingachitike mawa. Koma anthu andale amatero amaganiza zoti alowe zipani zina, amaganiza zoti aime paokha, amaganiza zoti asiye ndale, ndi ufulu wawo, komanso ndi chiganizo chimene munthu umapanga pawe. Khane tione kusogoloko, koma titapanga predict kuti alowe ndithu mundale akhalebe wandale ndi wandale. Tidakali pano pa primary school ground ya Baka mene ndi kumpoto kuzambwe kwa boma la Karonga. Padakali pano ndifuna ndicheze ndi Akezi Msukwa. Akezi Msukwa is an MP komanso ndiye wapa mpando wa chipani cha MCP ku region imene yamati North. Mwina zambiri atifotokozere okha. Akezi Msukwa zikoma kwambiri chifukwa chobwera pano pa Zodiac. Ndinu wapa mpando wa chigawo chimene mati North. Chifukwa chani North? Kumpoto kuno tinayigawa mpoto pawiri, ndiye kuti anthu athe kumvetsa bwinobwino kuti kumpoto cha kumpoto ndiye pali region ina imene regional chairman ake abambo Chavula timanena kuti North South. That's why tinanena kuti tipawiri, kumpoto cha kumpoto ndi kumpoto cha kusauth. Inu ndi bwana wa chigawo chimenechi cha kumpoto. Msonkhano umenewu mwaukonza chifukwa chani? Msonkhano taukonza chifukwa chokuti posachera pompa sikale kwambiri tinali ndi chisankho kuno Karonga. Chisankhocho timasankha makansala atatu anapezeka kuti anaononga ofesi yawo, anaononga malo aboma amenewo anali kuphatikizapo abambo Simsokwe amene anali wa MCP. Ndiye khoti litapeza kuti ngolakwa iwaja anapezeka kuti atipempha dziko kuti lisankheso. Ndipo sankhapo tinapezeka kuti tasankha makansala atatu onse opezeka kukhala a MCP. Ndiye tabwera kuno kuti tidzathokoze anthu a Karonga chifukwa chokhulupirira olemekezeka Lazarus Chakwera. Zinatumiza uthenga wanji zimenezo kuona kwanu? Kwa ife zinatumiza uthenga wonena kuti Chakwera ndi boma lake ayendesa bwino zinthu zimenezozo. Anthu akuno Karonga ndi ku North anatsimikiza potivotera makansala atatu onsewa. Ndiyeno uthenga amene mupereke kwa Amalawi komanso anthu a ndera lino ndi otani? Apitilize kutikhulupirira. Chakwera ndi munthu woti akanena zinthu amachita. Chakwera ndi munthu woti alibe nkhanza. Chakwera anasintha MCP. Chakwera sayang'ana kuti chigawa ichichi chimene ndiyambe kuchipasa zabwino
koma magawa zitukuko kwina kulikonse osayang'ana nkhope. Chakwera anachosa quota system. Ife akuno tinali anthu amodzi osafala kwambiri ndi quota system. Ndifuna kuti anthu akuno Karonga, anthu akuno kunosi, anthu akuno kunosi akhulupirire kwambiri zochitika za Chakwera. Ndakuthokozani kwambiri Akezi Msukwa. Ndikusiyeni kuti mukonzekere kulandira mlendo olemekezeka pamwambo uno chifukwa kuti akufika nthawi ina iliyonse. Amene ndi Akezi Msukwa ndi wapa mpando wa chipani cha MCP ndi alimeneli amati north kamene kuti kumpoto chakumpoto kwa chigawo chimenechi amene waso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchitipa. Tikuperezabe kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana akuluakulu osiyanasiyana chipani chimenechi. Panopo ndilankhule ndi Baba Steve Malondera amene so ndi phungu wa nyumba ya malamulo Lilongwe City East Lilongwe Southeast choka 2025 azanena kuti Lilongwe Nyanja constituency. Baba Malonga mmabwera muli ndi mandichitisa chidwi mukabwera malonga amenewa leronso ndakuonani mmabwera ndi chikhamu cha Chinyamata mmachitenga kuti amene ajawo ntchito imene anandikhulupirira nayo ku convention ndiyo yotumikira Chinyamata ndiye timakhala kuti tikukambirana zina ndi zina chisanayambike ngati mmene mwaonera dzulo kuikwendeni inalipo nthawi imene ngakhale anzathu a DPP imene amachoka ena akuchitipa ena akukaronga ena akurumphi akupita ku Mzuzu. Ine ngati mtsogoleri wa Chinyamata nali nditayankhula kale kunena kuti chonde mafana palibe kupondana game ndiyo kuti tiwina ndiye timu yoti kuwina simaponda yayi ndiye palibe kwawoza kapena kwatukwana kapena kwagenda aduse mwamtendere pamene akupita kukapanga zawo zozizira mu Mzuzu. Chifukwa chake tilata amene paja munazandiona nabwerabe ndi khamu la Chinyamata ndi Achinyamata amene tayamba kuwapatsa chiphunzitso chabwino chonena kuti Amalawi mu 1994 anasankha kuti kukhale zipani zosiyanasiyana tikhale anthu amodzi ololerana. Chifukwa chake mumandiona kuti ndikubwera nawo muchigulugulu ndithu. Kufunika kwa Chinyamata pandale komanso chitukuko cha dziko lino ndikotani. Achinyamata ndiofunika kwambiri kwani maziko enieni atsogolo a dziko lathu lino la Malawi. Ndiye tikuyenera tikambe nawo ticheze nawo bwino tiapatse zochita kuti tsogolo limene likubwera 2063 azapeze kuti atipangira Malawi wabwino. Opanga Malawi wabwino 2063 ni mafana amene wawa. Soma kwambiri chifukwa ulendo olemekezeka pa mwambo umenewu akufika sobano ameneyo monga mukuona kumbuyo kwangaku ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Richard Chimwendo Banda ndi akuluakulu ena chipani chimenechi amene akufika malo ano pa sukulu ya Baka pa bwalo la masewero la sukulu ya Baka ukaronga kuti msonkhano umenewu uyambe pano takambapo ndi akuluakulu osiyanasiyana chipani chimenechi amene akufotokoza kuti cholinga tina nkufotokozera anthu zokhudzana ndi zitukuko zimene zikuchitika mboma la Chakwera la Malawi Congress komanso zathokoza anthu adera lino akuti anasankha makhansala atatu achipani chimenechi cha Malawi Congress. Ndiye ndimayankhula ndi wapampando wa chigawo chimenechi wa MCP Akezi Msukwa akunena kuti zimenezo zofunika kwambiri chifukwa chonena kuti zikupereka uthenga wapadera. Ndiye Richard Chimwendo Banda ali ndi Catherine Kotani Hara ndi akuluakulu ena achipani chimenechi ndi amene mukuwaonawo kuti afika pamalo ano ndipo akulandiridwa ndi akuluakulu osiyanasiyana achipani chimenechi kuti msonkhano umenewu uyambe. Ndiye Chimwendo Banda akafika pa mtundapo amene akuyendesa mwambo umenewu ndi Arambeza atiuza kuti Arambeza akhale akutenga ndi kufotokoza. Ndiye Chimwendo Banda chiwasankhireni kukhala mlembi wamkulu wa chipani chimenechi achitisapo misonkhano akhala lokangalika kuchitisa misonkhano yosiyanasiyana ndipo ayendapo chigawo chakumwera chigawo chapakati komanso chigawo chino chakumpoto. Dzuloli anali pa bwalo la Ikwendeni amanga pa bwalo la sukulu ya primary ya Ngazi ku Ikwendeni kumeneko ku chigawo chakumpoto makamaka ku Mzimba kumpoto chakuvuma kumeneko anachititsa msonkhano limodzi ndi wachiwiri oyamba kwa president wa chipani cha MCP Catherine Kotani Hara kumenso ndi dera lawo omwenso ndi speaker wa nyumba ya malamulo.
so akuvinawo ndi azimayi asendera amene amatchula kuti azimayi asendera amene akuvina kulandira achimwendo banda kompano ndiye zimene zikuchitika pano zimene zikuchitika pabwalo la Baka. Kasim, gulu la anthu labwera lochuluka pano ambiri ine ndikumakonda kuona achinyamata. Ndizoona mada ambiri ndi achinyamata, of course amayi alipo, abambo alipo, koma ambiri ndi achinyamata. Izizi zikungosonyeza ndithu kuti kutsogoloku achinyamata si atsogoleriso amawa koma ndi atsogoleri alero, chifukwa akuyenera azipanga nawo ma decisions amene akuluakulu akuyenera kupanga kani muzipani komanso malo ena osiyanasiyana. Tikayang'ana panopa mene amabwera baba Steve Malondera amene ndi mkulu woona za achinyamata mchipani chimenechi, anabwera ndi likukumwe na mtindi wa achinyamata amene anamuperekeza. Zikungosonyeza ndithu kuti mwina ngati chipani chaona kuti chiyende ndi kukwaniritsa masomphenya ake beyond 2025 achinyamata chisawasiye panja. Tikayang'ananso atsogoleri amene akubwera kumene ngati Richard Chimwendo Banda amene ndi mnyamataso. Chabwino amenewo ndi azimayi asendera sisters amene angomaliza kuimba, ndipo mwambo umenewu ukhale kuyamba chifukwa chakuti mlendo olemekezeka pa mwambo umenewu Richard Chimwendo Banda, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, wafika malo ano limodzi ndi wachiwiri oyamba kwa wachiwiri oyamba wa chipani chimenechi Catherine Gotani Hara. Pano ndi pa ground ya primary ya Baka mdera la kumpoto cha Kuzambwe kwa boma la Karonga. Ndiye padakali pano tikusiyirana amene akuyendesa mwambo umenewu alambeza kuti apitirize kutero. Ife tikadalipo pano, pitirizani kukhala nafe pano pa Zodiac. Secretary General na Deputy President mbantu vakopa chiuta vatilongozienge mbalisha la Reverend Mvula la African Church. Reverend Mvula talandira mdaliso so tikhale chete tipemphere. Atate m'dzina la Yesu Khristu, inu muli mphambe na malenga, inde ndikukondwa kotani pamene dziko la Kalonga ndi kumwamba kwagwedezeka, pamene tili kulandira nawo mdaliso SG alipo mpano amene munawadalisa kuti akayendetsa dziko lino. Jehova tikuzuzula mphamvu zonse za Satana mdierekezi kuti sagwedeze ndi kuwononga msonkhano uno. Inde pakhale mtendere Jehova, inde munthu wanu ayambe ndi kusiriza mu dzina la Yesu Khristu, ameni. Maoko maoko mawalisha maoko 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 mulisha wakupemphera straight na kumuonga chiuta kwacha. Nchindi kwa Secretary General wa Malawi Congress Party, Minister of Local Government and Culture, Member of Parliament Dowa East, Bulldozer Richard Chimwendo Banda. Nchindi, the Deputy President of Malawi Congress Party, Speaker of the Malawi Parliament, Member of Parliament Mzimba North East, Indodakazi Catherine Gotani Hara. Nchindi kwa Senior Traditional Authority Karonga. Nchindi, the Treasurer General of Malawi Congress Party, Dr. John Paul. Nchindi wa Organizing Secretary of Malawi Congress Party, our Minister of Lands, and also Member of Parliament wa Mchinji Southwest, Honorable Deus Gumba. Nchindi wa Publicity Secretary of Malawi Congress Party, Honorable Dr. Jesse Kabwira. Nchindi, Director of Economic Affairs, Honorable Henry Mumba. Nchindi wa Legal Advisor of Malawi Congress Party, Honorable John Jefferson Kazipatike. Nchindi kwa Director wa Chinyamata, Steve Baba Malondera, Member of Parliament Lilongwe South East. Nchindi kwa Director of Political Affairs, Honorable Maxwell Cholera.
Nchindi ma member of parliament mose imwe mwiza pano. Nchindi kwa Honorable Kezi Kasambara Chipunduuru Msukwa, Regional Chair North. Ndiposo nchindi kwa mbwezi wake Regional Chairman North South Honorable Joseph Chavula. Nchindi kwa Emmanuel Ngoma, District Chairman wa Karonga na timu yose ya Karonga. Nchindi kwa Council Chair wa Karonga Council, Councilor Beliam Msukwa na makansalas wose paliso wanyake afuma kuma district yanyake. Mose nchindi pokerani. Nchindi walisya wa mvula imwe mwawanase pano na kutijulira na pemphero. Tichali tirutirire pachoko au wambenge kupokerera walendo pano mba Senior Chief Karonga maoko mwa wafumu pu wa Senior Chief Karonga wapokerere walendo maoko pu Wamganda munozyekenge uko afumu wakuyoya yeo chomene. Oh, wamalipenga mganda kumzimba kuno kuli malipenga panyi mapenenga munozyekenge yeo chomene. Uruindiko kwa Right Honorable Catherine Gotani Hara, First Deputy President and Speaker. Uruindiko kwa Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General, Kangiyo Minister of Local Government. Uruindiko kwa Honorable John Paul Treasurer General, Muhobakere, Honorable Right Honorable Hara, nitakafanisha all protocols. So let me say all protocols observed. Tupilikane panandi. One muhobakere ninga mwanso shishangako ishi. Mama Gotani Hara na Honorable Chimwendo ni timu inu yose apa mufikire popa Karonga. Tukubambirira na maboko mabiri mwesa. Isha kwanda aka kwanda ukisa hapa muno mupangire convention porero muni mipando imipya porero amasho ga kwanda gambalire kuyoba uwakutinda kiara abaperi mipando mipya mwesa umwe muni mipando mipya tunurusubiro ulwakuti shopping mbombo sipakuya nyimpya. Right Honorable Gotani Hara utamuhesha. Chimwendo utamuhesha. Une awa nikati Uchimwendo Banda yotata une kukuminise yangu ya kunketesha. Ugotani Hara muno wakandira kampeni pa nyumba ufika linga bantu ufika pa nyumba kuti bantu banurugindiko bamenyu byafena muno bugirire. And we don't take it for granted, we appreciate.
meeting ya kwanza yali alipo hapa akabalilo kala Honorable Kenzi Musuku ali alipo hapa, regional chairman wa Kumuzuzu ali alipo hapa, isinayobile akabalilo kala shali shanjala ukuti kuno ili kwinjala iboma lyapilike nukuti kusubira bali munjira botentekesha kuti batupepo fyose tukasuma. Mwena Agotani Hara ndiyankhule mchichera kuti mumvesese. Tinali ndi msonkhano pano pamene ndinanena zimene zimavuta anthu. Ndinanena kuti anthu ali ndi njala, koma zonse zimene ndinanena nthawi imene ija ndikukhulupirira kuti abambo Chakwera a president yathu akugwirisira ntchito kuti atithandize. Ukapempha chinthu kwa bambo umadikira kuti afunefune ampase mwana. Nde ife tikudikira zimene tinapempha kuti bambo atikonzera nthawi ilipo, atikonzera atipasa. Koma ndi chikhulupiriro kuti usogoleri wa sopano umene wabwera umene wachokana ku convention, Agotani Hara amene ali first vice president, Achimwendo Banda amene secretary general, ndikukhulupirira kuti iya izonse zikhala zanyuwanu mutithandiza mwachinyuwanu. Tili ndi chikhulupiriro kuti zimenezo mutha. Koma bwana ndiloleni chinthu chimodzi kuti pamene mwafika pano ndi pa Baka Full Primary School, ndiye mayi akabwera pakhomo kumene achokera umayangana mchikwama, bambo amadikira kuti mwana anga andipempha chani. Nde pano pa Baka bwana ndimati ndipemphe zinthu zingapo zimene pali vuto pa sukulu iyi. Ndikukhulupirira mundilola bwana kuti ndipemphe. Bwana Baka Primary School ili ndi enrollment ya 3,671 pupils. Imene ili the highest in the district. Imene ili ndi marumu 15 out of 36. Ngati sizisintha ngati population ikupirirabe, ikoza kufika 4,500 learners, which will be very, very high. Chachiwiri, bwana tine ma shortage of classes. Pama classes yapo, anthu mozithandiza okha, ayamba block. Block imene iyi kwavuta. Nde amapempha bwana kuti yayi poti mayi abwera, mayi akabwera ngakhale umalira umapuputa misozi kuti amayi ndi bambo abwera. Ndiye iyayi timasimeti bwana mutithandizako kuti mwina tikankhidwe ndikabholoko kamene tayambaka. Chifukwa tindi shortage of classes. Madeskiso tilibe, manyumba maphunzisiso tilibe, matoilet ngosakwanira. Matoilet alipo Anyamata alipo 4, Asungwana alipo 4. Nde mukaona kuti pa ana skulu 3,000
ma toilet 8 akwanira ndi chimene matiya bwana tiyankhule kuti mwina mwake mukoza kuthandizapo. China ndiyamike nthawi imene ndinanena poyamba ndinanena za msewu wa Chiveta, koma bwana ndimachokera ku Lilongwe ndaona kuti msewu uja mwayamba uko mkukonza, tikuyamikeni. Ndiye kuti madandaulo athu anthu mumamva. Izi tikuyamika kuti mupitirire kumva madandaulo athu, tikamayankhula muzimvesa ndi kutithandiza. Ndipo ndili chikhulupiriro ndithu kuti Richard Chimwendo Banda mutithandiza. A new bream sweeps better. Mulungu akuthandizeni anthu awa, yankhulanani nawo. Takulandira ndi manja awiri. Maoko mwakwafumu pu ukwafumu wakukhala pasi. Boma la Malipenga la Manjawala linjire mbwalo kwerani pachanya apa kuti vanthu vamuonani. Boma la Manjawala kwerani pachanya apa kuti vanthu vamuonani. Boma la Manjawala limbe wakasumu imoza mbwenu kukwiza boma la Lwasho nawe zakatimbepo kasumu kamoza yewo chomene palai kumala waka Lwasho mbwe machuluka na songo na tonga hits wanjire mkati yewo chomene kuchedwa yayi nyengo ya tisuzga tiyandipange ruwiro. Silo hop on so. Chimwendo Banda. Pepani pachoko muti kerengeko imwe mukakhale pala ndipo mukayimbire. Mukakhale pala pepani chomene pepani muti kere.
taonga chomene, taonga chomene. Uli kunozi hapo, uli kunozi hapo, uli kunozi hapo. Kaoko mchanya, kwacha! Vikunoza, yeo chomene, yeo chomene, yeo chomene, yeo chomene. Tingaruta, tingakira. Yeo taonga, yeo taonga, yeo taonga, chupa cha nyengo. Yeo chomene, yeo chomene, yeo chomene. Iyo yangu wa Mwanjavala Malipenga, Mwanjavala Malipenga. Maoko maoko mwa Mwanjavala, maoko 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 maoko. Sono ikwele Lwasho Malipenga. Uku tikulindira mnyamata wa Tonga Hits Machuruka. Tikulindira mnyamata wa Tonga Hits Machuruka. Namwe dongo solo mpangilira mpanga wa nyinu. Kiendeshe ruwiro ruwiro. Asivikunozya. Asivikunozya. One. Wabantu terezane bali tuweme wabajakwera bere yabajakwera yaraunda charo chose Wabantu terezane uweme wabajakwera bere yabajakwera yaraunda kose kose bere yabajakwera yaraunda charo bere yabajakwera yaraunda charo Bere yaba jaguera, bere yaba jaguera, yara hunda jarojo. Bere yaba jaguera, yara hunda jarojo. Bere yaba jaguera, nagondwa naya. Jitokoko, wapanga jarojo se, jipelpa jitokoko. Jitokoko, wapanga jarojo. Bere yaba jaguera, rabani nagondwa naya. Kwa Yehova, I don't remember you to go away, but you don't go. I want to very Yaraunda. If you want to watch Yota, I the Banglo was it. You want to watch Yota, but the Banglo was it. The Banglo was it to go.
yewo Rwasho Maripenga taonga chomene yewo chomene tiwakuwire maoko wanangwa asipikunozya kwacha machuruka tonga hits machuruka tonga hits asiviri makola na white bafuma ma white vizaso ba white Malawi Congress Party white kunoza kwacha machuruka yewo yes Pajarwe anyapire atachi mwendo chipani chichizira imwe vati ndenderiri DJ vili makola kweli vili makola vati Toma bisi ndenei Woma ndenderiri yes come on yes kuchitia mwakacha Utitiamu Ndiziwa uziva Limarikanawi Ndiziwa uziva Ukutowa Utitiamu Ndiziwa uziva Limarikanawi Ndiziwa uziva Ukutowa Pakwenda iwe Chotura kuhusukunisa Suko Mtima wangu in pan Mibararika chakuso wain kundikamba Bama Ndiziwa uziva Limarikanawi Tituyo Woma ndenderiri Kamana No fufu Come on Suko Yes Tonga peace Alongo Chituyo Tonga beats Sabes timarikanayo Yes Taonga Koma nini asivikunozya kwacha nione maoko mchanya kwacha a district chairman nozekaninge pano piza chimwendo kuno kukaronga ona mazina anandi bulldozer zina lake ndanda mzere zina lake njira mkarasi zina lake chira zina lake mundu yura wawiniska visankho kuno kukaronga vinandi chomene nyengo hiyo waka director of youth so ni secretary general waimenge vara mama severa district chairman koma zanga uyo yena vantu kuno district chairman zanga uyo yena yayi pepani pakuti varendo vochimbilira yana kuti fuasi vamanye nati kuti vacheya ukaronga aliko vati sono aliyonse aike kawoko mchanya nte waimanya uko waimanya yeo chomene pange kwacha apa kwacha kumpulika chamani kuira chimwendo mamukwira Poratuza mamukwira bulldozer kwacha kamuzu nanga tata chakwera uko chakwera
kuti chakwera nanga mama Kotani ke mama Kotani Bulldozer chimwendo Bulldozer chimwendo vananga vanekike isetose cha kwamba nipeleke nchindi chintu chida chasuja inakumba nione na kumaso kwacha ine kuno na kondwa chomene mama vice president tata Bulldozer mwene kwa Karonga umumwakandira kuno ine nakondwa Karonga yose hii akondwa vati kuteta nchindi nitipelekesha nyengo ya nimalira ini njira kafundo mama tata Bulldozer kuno Karonga tukukuthokozani na kutoka vasusha waka ime tikakambirana na tata Karonga tikupasani maro pampata hapa musazenge kuno mwimile UMP bati chifukwa cha ntchito zinu tata Bulldozer juzi amatafuma convention wati mwanya uno uyu Bulldozer atera hapo nduto onditemwahi lega nasti kampasa fili zero bati fili viti vana vachakwera fili viti avo lira kumzuzo kuno valikulia zero kwacha mama Kotani tata chimwendo Kenzi engineering Wandare Marawi chancho cha pasi chifukwa cha fina mpasa Kenzi engineering kwacha barabara convention ya chitika Marawi pachacha pasi convention number 1 ya Kenzi ya Marawi Congo Spate iyakendesha Kenzi tikwenda kumthongozani kukaronga tampasa vitu wati engineering Kenzi munyao musevereshe Kenzi tubonane kwacha bwana nakumanishora ifariyo ya mnyaku mzusi akusushani chomene yura mama Kotani bwana chimwendo treasure jeno wanji nyamata usafutike na yu jaya mwana yura ashuta mutu kwacha nikumbe kumtuka cha kwendi yowoye chifua mwana yura ndine nkamubika pa ukasarara kuchiranga what chipani chake cha Marawi Congo Spate president wake chakwera bati mwana muntu unganyosa tata wako mukampalile kwa aliko tikoma ngokwiya chipani cha Marawi sote ukwiya areke pariche apo chakwera kamtumapo iyo ora katumapo ise kutika pange mateo kutika pange fijibati kuti panchi kwa chema ofesi ya beneko ayi ine kwacha ine kaya pa police secretary wavo sona kuti apusikenge va TPP anyosenge chakwera simufutatu titimuururenge areke kutinangira president wetu teire kare nyimbo yomwimba president hayayi president chakwera endi apanga ifi kufiti tili wachikanga waise chakwera na kwendesha ndege para mwasowa nkhani zoyowoya lekani waka para mulije fundo zophanda abantu kakhalani pasi aliyonse munthu alibhabhika yakhalani vijibati ayekokoli koko nditokala
waberekera kokoni koko dakara waberekera uwekeze wawina jaro mokore bana nakezi bakaja mtima ukwimba pete mokore bana nakezi yo nakaraga mtima ukwenda pete ukofiwane Mungu ya dimwe mokore bana nakakwela nakakwela bakaja mtima ukwimba pete mokore bana nakakwela kwacha banganya na nguyo yakana potapisa barara wati nchapa yilipo ya narume yupindira ile so nipindire kwenye nitogose kwa mama Kapwira na timu yose kuti mwisaso kusamfira chakwera kufira chipani ina kuti sikomo kwa mbili yeo chome kwacha kaongo mchanya kwacha vanangwa chipani cha Malawi Congress Party nchandali chiri kuiza kupanga masewera cha vati asikuli vipani vinyake nge DPP na vinyake asindenana kuli vanhu vanyake va mipando ikulu vakuukako ku DPP iwe na paeria palije uchali kwene kuku kuchita vichi pasono ni cheme mama Gereseda Jeffrey wakawa secretary general wa chipani cha DPP iwe ku area ukuchita ko vichi secretary general wa ukako iwe ukuchita ko vichi kwacha mai Gereseda Jeffrey tabwerani muzaya nkule kwa nthaku karonga Konkomo we konkomo vai konkomora konkomo we konkomo vai konkomora vachakwera wa baba mwana vai konkomora zina lake mwe chitonya vai konkomo ndabwera eti ndine mlendo ngati ndabwera eti aliyense adachita choncho dzanja lake aliyense adayimika dzanja lake chibhekera kwacha Dr. Chakwera nanga bulldozer chimwendo mama Godani Hala ife tonse choyamba nipereke ulemu kwa guest of honor olemekezeka secretary general athu landani ulemu wanu ndipereke so ulemu kwa right honorable a first vice president athu achipani chokoma mama Godani Hala landani ulemu wanu mwachidule nduna zonse chipani chose malingani nthawi amalawa anzanga ndabwera pano kuti ndikuuzeni ichi ndale sitikudya chimene timaphindula mukadzuka mama ukavota chimene mmembekezera kumadera ndi chitukuko ndeine pakali panopa ndaona afumu amapempha zitukuko chitukuko amapempha kuboma lolamula boma lolamula ndi limene limapereka chitukuko utekuyapa mama Hala ona bochi mwendo mmene ateremo meseji yapita kali kwa president ndiye kuti zitukuko zimene apempha afumu pano zibwera koma akabwera wotsutsa kuti enafe tichoke tinaona kuti wotsutsa sabweretsa chitukuko akabwera pa msonkhano amangokunamizani kuti kuona boma akatero fumbi khobo bwana asetale chenu president ineyo
mmene amandilandira ku 24 ndikulowa chipani ndinanena kuti ndikubwera ndi ana ndatsukulu ndipo dzulo mmodzi wa vana wavomereza kuimpanga indozi Dr. Chakwera kuti apitirizabe kulamula. Kodi ndikunama? Simnaoni makiribi? Simnave? Anena kuti ifeyo ku convention yathu tapanga indoza Dr. Chakwera. Chifukwa anena kuti aprofesa Sabina Mtharika abweri ku MCP ndiye bwana Mungu wapatsa kuyeliyo chairman. Chifukwa mipando ikuluikulu yakwanakala sobokhala koma uyeliyo chairman wakwanira malingani saizi yawo. Amalawa nzanga ine siniphetira nidadziwa kuti njira nkuboma njala mukupempha ichokera kuboma chakudya akupatsani uchokera kuboma wotsutsa lomutati njala chakudya sichita pamene boma abweretse cha ndadutsa chiweta ine ndadutsa chiweta vena adakusirani mapoti ho koma Chakwera wabwera udzakoza msongo udzakoza msewu. Amalawa nzanga malingani nthawi ndapatseko sazanga ena kuti alankhuleko koma ndifuna ndikuwuzeni mawu omaliza. Kakuli MP wotsutsa asadza kunamizani Dr. Chakwera amapereka 200 miliyoni yokozera zinthu kukoma constituency. Ndiye kuti mnganinani kuti chitukucho akupanga yekha MP wotsutsayo kapena president. Ndiye ikakwana chaka chamawa sekutembala palibe kusintha boma ndilo mweli opposition isi yoti zitsutsaso ndiyomwe ija. Ambuye akudalitseni. Tele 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 Zigama tele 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 Zigama tele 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 Henry Mumba, Director of Economic Affairs. Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera! Dr. Lazarus Chakwera! Pepani Bwana SG na Mama Vice President Mama Gotani Hara nchindi zuwe malo mwake mose kweni afumupela nipeleke nchindi Senior Chief Kalonga na mafumu ose nafika pano ine babaliwane bakuno kwa Kalonga kumsimikizirani kuti boma linu la President Dr. Lazarus Chakwera la MCP pa vyaka folo ivo president wakhala mchalo chino wakhala wakunozga maplani ya chalo kuti chalo ichi imwe muchione kunowa chifukwa wakumanya kuti pala chitukuko cha chalo chilenge mwakunangika na mwakanangira wa DPP imwe umoyo winu wose muwenge wakusuzgika mpaka na kale kale wa Senior Chief Kalonga wapempa vile wakapempa wayoya kuti wakhala wakulindira kuti president wakasgole ndipo wayoya takafuma kulilongwe kwiza kuno waona mseu ukunozgeka kufuma kulilongwe kuzafika kuno kwa Kalonga mpaka na kuboda boma likunozga miseu na chakulata chakuti imwe mwa vantu pala mwalima mbeu zinu na mpunga mukasange msika ya ndalama ziwemi uko misika kusanga iwenu
lekani apa sono president watinozgera kuno skimu ya ngerenge nguteta makanala wose kani makola muli menge mbeu ziwiri zitatu pachaka pala mwalima ngoti mabizinesi ndenge makola pali nkhani iyo president wa mnozgerani nkhani ya ngongoli ya nifu mumanya bwana wayoyenge mu speech yawo kweni nachezangana awa yonga pamba database wali apa ukwana base amba base awa amba board member wanifi ndipo wagwira kuno nyengo itali chomene kwa Kalonga wani palira kuti kufika mwauno kuno kwa Kalonga kuno ndalama izanjira kuno ni 1.8 billion pa nyengo ichoko chomene kwewa yoyaso kuti pali maplani ya nandi ya kuti ndalama zila wasazigirepo chwa mwana ndi mwandu mundapokere ngongole iyi kaziani boma lino limpenike ngongole izi bwana secretary general apa nangwiza kuno mlenji nachezangana wanthu pasusa apa anyirenda aviyui na wanyake waniphalira kuti iwo mbakunozgeka yayi kuti wasinthe boma ili wakukhumba chakuti boma ili lifumepo wanachigomezgo kuti bwana Lazarus Makazi Chakwera wanozgenge vinthu muno Malawi wayoyaso kuti pamwana payeka panachezanga kuti mbakunozgeka yayi kuti waleke boma kwa munthu wa vyaka 66 ngana malira Chakwera wampe president wa vyaka 99 viliko hivyo chalo chamfika nkhuni pepani pa unyengo chichoko kweza mchezga makola gomezgani president winu gomezgani boma linu boma ili pa mwasinda mwananga wakweshi ngumanja kuti boma ili tikusinda yayi boma ndenelili vayoya kale vachife Kalonga kuti pala wapemba mwana pa wapemba kwa dada wakulindira kuti dada wa muzgole tiyendilindire kuti president witu watizgole na mukutizgolera chomene ntena yewo chomene nyengo ya mala naonga chomene amumba simako machozi amumba mwadisangalata zona simako machozi ambaga kuyakula wanu simako machozi amumba kwacha wakwiza sono ni publicity secretary wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. Jessica Bwira Jessica wayoyepo tete wakabamba manika tutu wabo tete wabanyake bamwete miki yabo bomero nichali nindapereke maiki bwana mnigokere nipange correct kantu kamoza 1.8 billion Jakaronga Northwest the whole Karonga is 4.5 billion iya kawika kuno yani yeo chomene katundu mzito aliyese lero koyamba eti kuti mwana wanu Jessica Bwira aibwere pano nkudzapanga kwacha ndetu funa tipange kwacha sitichedwa pa kwachapo kwacha Dr. Lazarus Makazi Chakwera chifukwa cha nthawi ndingopita pa nkhani enieni ine choyamba kuno kukaronga ndi mwana wanu mwayenda nane pa academic freedom eti ngakhale pose muja DPP mati funo ndipha anandichaja treason kundiotchera galimoto kundizunza eti ndelero ndifuna ndikulimbitseni mtima DPP sabwere pano ndikuzani kuti iwombola dziko lino kulibe akunama nkhani yake ndi inu kuno kukaronga chinthu chimene mmakonda kwambiri ndi maphunziro si choncho ndelero amene ampatsa secretary general ndi uja nkati sapepetsa nkuwazunzana awa masukulu amene akabwerera makoleji mutsekaso amene anaphacha sowanda siwo ndepa nkhani ya maphunziro ngati anthu inu mmakonda maphunziro simungalole kuti minister wa education nthawi manager analipita mtarika lero akalamulire ayenda masukulu taona ni Chakwera chitengereni boma sinatsekepo university nde ineyo mudzina la maphunziro ndikuti DPP never again zisazachitikeso tamvana teti
fundo yachiwiri anthu a DPP ananena likuswa mtengo kuti anthu akumpoto sadzalamulira dziko lino. Anthu a DPP ananena kuti alibe nanu ntchito. Akakufuneni lero akuluakulu kuno osapatsa ngakhale ya kansala anadana nanu anakutukwanani. Pamene Chakwera wabwera amene watiyendetsera convention yokoma ndi mundinda ndi awali apa mwana wanu wako mkuno sichoncho kukhalaso pamene paja mukati muonetsetse zitukuko kuno zikubwera nkhani ya madzi Chakwera akukonza sichoncho misewu akukonza sichoncho nde wokonda kumpoto nda nde inu mukakhala pano mukamavota senta yanu nungofuna muyiloze ndikutiko aliyense aloze ngati uluku tione abweti ndi aliyense nthawi ikakwana mukatani mukalembetse chachikulu ndichoti mukatani nde pano ndikufuna aliyense agwire pa mtima pake apa pamene amapanga promise nde tiyeni tigwire pa mtima aliyense ndinayo ndikulonjeza yankhulani ndikulonjeza kuti akatsegula kulembetsa ndikalembetsa kuti ndikavotere Chakwera. Mukuona pamene tikunenapa akukuona ndi mulungu eti nde ndifuna muloze kumamba kuli mulungu akukuonani mukuti mudzatani kodi mudzakalembetsa eti andi mudzakavota eti akuluakulu mawu anga omaliza monga oyankhulira chipani ena akuwuzani kuti mitengo yakwera zona mitengo yakwera koma ndikunena pano ku Zambia ali ndi 21 hours opanda magetsi ife kwathu kuno tikumakhala ndi magetsi mwandimva ndikunena pano ku America ku UK kampita ku America mitengo yatani nonse munaona covid inabwera munaona tinavutikana ndi chani ndi zambiri mukaenda kulikonse ndalama yavuta koma Chakwera sakukhala pasi kuti mitengo itsike ndipo chaka chino mulimi wapindula mulimi akutha kukolola ndenkhani ndisanakakhale pasi konse kumene mukayende akakakufusani mukawuze kuti boma sitikutani ndati boma sitikutani uyu ni tambale ili sitikutani zikoma kwambiri pondimvetsera Zigama tele Zigama telera nde poti ukakhala pamalo zikakoma zimavuta eti panopo ndifuna ndikuitaneni mwini mtunda mashini apa mudzipano eti aliyense tikabwera ife tidzachoka koma kuli mwini wamene mmakhala naye pano ndifuna ndiitane Honorable Kenzi Msukwa mubwere mwayankhule anthuwa kwacha wachari wandize Vakezi kwize Mtunda Unyake Deputy Director of Recruitment uyo ni Mama Katumba Katumba mwamuona uyo echete wa mashini ya Chakwerawo echete wa Vanyake vakulya mbange uko Vaya aliyese zanja mwamba tikuti tu boma ndilo mweri sitikutani ulemu ukhale m'malo mwake kwa SG a Vice President ndiyena nonse bwana ndisananene zazimene tikupanga ku department yathu ndikufuna ndinene ichi bwana SG inu ndinu bulldozers machine pangurini bwana
tikakutengerani masiku 21 kuti mupange decision yoti mukuyimira pa OSG. Koma pa masiku 21 bwana munazungulira dziko lonse ndikutipengetsa tonse bwana nkutenga OSG. Chakwera. Mutangotenga OSG bwana. Mutangotenga OSG bwana. Opposition inatsekula mmimba. Opposition inadziwa kuti sitimukwanitsa chimwendo, sitimukwanitsa OSG. Ndiye munatengana ndi mchemwali wanu Catherine Godani Hala ngati vice president amene ndi bulldozer kwa asimayi amene. Bwana ndikuti ndikang'ana zipani zonse olokutenga ma OSG wonse kwamanga mtolo pa inuyo bwana sakufika. Sakufika bwana, sakufika. Bwana inuyo ndinu machine. Bwana dzulo talandira anthu ochokera kwa Ford. Anthu okwani opitirira 150. Talandiraso anthu ochokera ku DPP bwana. Pano pa bwana tilandiraso ena lero pompano bwana. Amene aona chipani chikukoma ichi. Chipani chikununkhira ichi. Ndi chifukwa chake anthu akuchoka kudzipani kwawo ndikumabwera ku chipani chokoma cha Malawi Congress Party. Bwana zimene munthu amayankhula zimakhala zimene zili mu mtima mwake. Ndi chifukwa chake dzulo ena amati chipani chathu chokoma cha Malawi Congress Party koma la DPP. Thupi lili kuli DPP koma mtima uli ku Malawi Congress Party. Amene wabwere ine ngati wali ku commitment ndidzawalandira bwana kuti mwapatsa udindo monga amene Kristo anenera. Bwana last week ndinapita Planta, ndinapita ku Southern Region, ndinakupemphani bwana kuti anthu akufuna kulowa chipani. Bwana ndifuna ndinene, ndifuna ndipemphe kuti mutikonzere chisonkhano chachikulu ku Southern Region. Bwana mukatera kukalandira kumeneko makhansala okwanira 9 ndi anthu ena opitira 400. Bwana mutikonzeresa luzokwanira. Bwana ife tigwira ntchito. Tikumula bwana, tikumula. Onse achabwera kuno bwana ndipo tigwira nawo ntchito. Ndima amenewo bwana ndisangoti kuyankhula kwakoma bwana Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Yemwe atekolowa malowa lovero banganya banganya deseberenge banganya bazamurira bara ulira chakwera nimba mutunda yura amurira bazamurira nakutengera tene bate banganya deseberenge yewo ndakafiyo wawetu letu ponyane wa tuponianeko panandile maoko mchanya ise ndiserenecho wakaronga maoko mchanya kwacha Dr. Lazarus Chakwera Dr. Lazarus Chakwera ise tose luhindiko kwa tata Ntemi tata Kalonga ndakafiyo tata. Luhindiko kwa Secretary General wa kipani kia Malawi Congress Party tata mashini wakuti Richard Chimwendo Banda. Luhimiko kwa Vice President wa kipani Mama Gotani Hara. Treasurer General Luimiko Lukwagile. Regional Chairman Mnyane Dada Chavula Luimiko. Mputi witu watuiputila hapa Luimiko lwako. Neki yose ile hapa Luhindiko luwage. Ma MP Mwapadela Dada Secretary General na VP. Ni auske ma MP ya izakuno kuti gazampelekezgeni. Ma MP TNT metose apotili. Ma MP ichininga yoyapo bwana imwe mwizakuno chitukuko mama VP na mama Dada Secretary General mwizakuno chitukuko so pano chikwa cha chitukuko pizaso ma MP
kakuti ngaisecha wali kumanyuma huko. Pali adada Chilenga, pali adada Mwambande, pali mama Majaza. Biza kuno wa MP wa DPP. Na yo ati vicho ati ma MP ga DPP galipano. Taonga ma MP kanpase. Mama vipi ni mlongoleni neki ose iza pano. Neki ukani. National Executive Committee. Ukani. National Executive Committee ndiyo yaima hapo. Mama na CSG. Tampokelelani wanangwa. Chiuta wawe namwe. Makanselas gitu. Galipo. Ukani. Wamoneni. Chifukwa chipani cha Congress. Awonani kumanyuma. Chipani cha Congress. Chikuleka liose hai. Alikane. Bwana pano. Pizaso ma presidential advisors. Galipano. State House. Ukani State House. Wamonena bwana utitozi. Yeni yo. So, Mwapadela. RC. North South. Wamonene. Ungakaninola sima. Ndagafio. Mama Vice President. Niche dwenge hai chifuka cha nyengo. Ndawe ya paukawa chifuka cha kawalilo. Kumba kuti awa wayoye. Kweni. Nichanda muskeni. SG kuti imwe ndi muskenge VP. Niyo yepo tumazi kutuwili tutatu. Vina Karonga. Vina Mpoto. Tingaluwanga yai. Tasuzgika ise sonsono hapa na chipani cha DPP. Wakati wiza Chakwera kuno. Chakwera wakati wanjila pampando. Project ya kwamba Chakwera akapanga. Ikadaiki ya kuno Karonga. That was the project ya kwamba iwali kupangapo muno Malawi. Chakwera wati wiza kota system ili kumala. Vina Mpoto tente ya kupusikika. Paliwana wayoyanga ngoma hapa. Mwana simsoko etika mpasa kansala la pano pa Karonga Chilanga. Chikumpepiskani. Chikamanya chikupeleka mndu wawaka. Chimfuko kuti palila kuti iyo ndi wakapanga nga mademo ndi wakocha nyumba kula. Ndivo wayoyanga mailo. So muntu ungakaocha ofesi yako. Wana wandena awo mwapalile. Wangafundanga yai. Karonga ni maloga moza wati ngakuserereska cha. Mama vipi? Mwiza pano pa Karonga. Timpasa ningenyengo italichomene ya utimuyoye na wana. Ise tikumba kuti Chakwera wapitirizge chikukacha uti vinandi watipangira kuno. Sono hapa maji mwaona maji ya kuno Karonga Chakwera watipangira. Pali maskimu ya marais kalawenga mnyitu mumba Chakwera watipangira. Inya tikumanya vinandi vitikukumba. Ndipo tikumaradi vinandi timtumaningi. Ni vinandi vitikukumba. Pano pa Karonga tikumba tinozgele misewo. Kuno Karonga mpunga tikulima ndipo taulima ndipo mitengo ili makola chifukwa cha Chakwera. Tikulima mpunga. Tikumbenge mama kuti mtovugire misika iwe miwemi izenge ya mipunga kuti limenge chomene mpunga. Chifukwa cha nyengo ni uske ASG kuti wayoyepo ndipo layoya wamuskeni imwapa amama vipi. Kweni mpata yambangako wanukoroko mwe. Chifukwa pali Danilu pano. Danilu mukumanya. Danilu muskeni. Danilu aimbe kuti amuzuse SG. Danilu imbaniko tuwane uta SG wayoyenge uli pa mwaimba imwapa. Naonga chomene, yewo chomene. Katundu. Kwacha! President Chakwera! Achinyamaza mlipo hapa. Ine ndo achinyamata nzanu eti. Ndendi na iwe erenga. Kuti kujaku kulibe chilipo.
Tiru ili kuti? Kwachakwera MCP. Tiru ili kuti? Asatule pasudi ndo yayi. Eti, nenda amenyera jinyimbo ya president. Ndikupempha nonse, timike manja, tukupempha tonse divine limodzi. Eti, mwakonzeka? DJ, let's go! Ndio banda matukutuku halipepuma kwa jitukuko kwake ndikumenya kondo ya pasipasi palipepola limafuna mwana avutike malawi watsekula komola kenani ona nintawiyo meli Misewu ya makono pose pose Ntukula pakomo ngongole sanifi Hazumai maudi ndo mboma Aliesa zingoti chakwera Makesi anasira kushirwa Sakuchoka chakwera Ali momo chakwera Chakwera, kwacha kwaera, ndatiza kuchoka. Chakwera, ai momo. Chakwera, inundi nkango. Chakwera, kwacha kwaera, uko tabwerako, maliro akatuluka sabwerera. Hansanga boma ndiyo meri, paribe kusinta, tunda wapunguka, digubida kuntete, tisabase afisi anjalawa, MCP, let's go! Achakwera kumenya kukweza, kumenya kukweza, amatunda, maembele kufewa. Achakwera kumenya kukweza, chibatala sakuchoka. Chakwera, ali momo. Chakwera, inunika ko. Chakwera, DJ Aliesa zingoti chakwera ipi? Sakuchoka. Chakwera, tikuti ali momo. Chakwera, inundi nkango. Chakwera, Awinaso 2030 uo wina amatemiki 2025. Maganja talowa mbwalo, maganja DJ, nyimbo ya maganja. Omega Vision, MP Production. Hey my baby, Dana la baby, me lavo les yeux sur tout le bebo. Omega Vision, MP Production. Dana la baby, me lavo les yeux sur tout le bebo. Me la kusosometa. Zalala zimuko, zilikomba usosometa. Zalala zimuko, zilikomba usosometa. Sosometa, sosometa. Ziadifa, sosometa, sosometa. Sanandita, sosometa, sosometa. Ziadifa, sosometa, ziadifa, sosometa, ziadifa, sosometa. Sanandita, sosometa, sanandita, sosometa, ziadifa, sosometa, ziadifa.
Chabwino ndyangadafuna makanja avineso nanga skefa kodi kalonga mmatuluka sochonchi pano padzabwera achakwera pano eni ndyangati mufuna achakwere pano nosenu mufuna achakwera pano ine sinimbadziwa kuti kukalonga kubhaka kuvuta chonchi lero nde nthawi yatha tufuna tiyapase a first deputy president nthawi yoti atiyankhule koma ndisanatero makanja kakhale kaye pansi. Zikoma kwambiri makanja, zikoma kwambiri. Alo wansongo alo pompano edi kwatsa ana atatu mawadi onse atatu tinawina kuno 3-0 ndelero tabwera kudzanena kuti zikoma kwambiri ndiye ndifuna nditane aona bokezi tabwera nutsogolo kuno komanso makansala athu nonse atatu amene munawina 3-0 DPP kuno simunayipatse voti DPP kuno simunayipatse voti lero ndilongoti tingokuthokozani tikuyamikeni paena akumanena uko kutali akuti anthu akukalonga sankonda chakwera anthu ake atiwo anthu ake atiwo time up tikamanena kuti 3-0 tabwera kudzathokoza anyamata ake ndi atiwo kodi tangonena ni dzina lanu ndi wadi imene mukuchokera mwachangu kwambiri nthawi yatha uneyone gifti mwale mwakyeru mbatata shangu rukuru wodi pamene tili pano ine ndine King Mvula Kapolo wodi uneyone Ariki Ng'oma Chiranga wodi awawa ndi amene anawina kunali DPP kuno DPP inalipo kuno ilipo kuno asowe asasowe tikamauza dziko la Malawi kuti Dr. Chakwera amakondedwa konse chitsanzo chachikulu ndichi lero tifuna tikupatseni mphatso yayikulu mphatso yake ndi amfumu lero pano apempha simenti apempha chani ifeyo momwe titigawe ndalama tifuna tikupatseni wina aliyense wa inu matumba 200 asimenti matumba 200 wodi inaliyonse matumba amene wachani kodi asimenti Chakwera afuna nyamata inu mukagwire chani kodi ntchito kwacha ndiye aliponso wina pompano wamva kuti ineyo ndamva mfumu akupempha walipira kalenso matumba ena 40 a simenti pompano malisiti ake ndi awa oti tiyapatsenso amfumu aja inuyo ndinu ana achakwera ndinu ana ndani kodi musakapange zimene Sinsokwe anapanga Sinsokwe tinampatsa mpando ngati mene akupatsirani inumu kenako mpakana anti-corruption mpyo inalowa pati mpakana kumanga kukagona kuchani anakhala kundende masiku 21 akhoti anamulamula Sinsokwe kuti asadzakhalenso kansala nchifukwa chake kunabwera ma by-election oti inu muwine ndelero Sinsokwe akumayankhula pa msonkhano wapita Mutharika sitikudabwa chifukwa cha nthawi yapita Mutharika nayenso analandira ziphuphu zokwana 145 miliyoni ndipo nthawi imeneyo apa President Secretary Atausi ndi anzawo ananena kuti ndalamazo afuna zikabwezedwe ndipo Amalawi nonse ndinu mboni lero akamampatsa Sinsokwe a convict
kuti ayankhule pa msonkhano wawo ife sitikudabwa ayi. Zochita zawo ndi zotani kodi? Zofanana. Kwacha ine ndifuna ndikupemphera anthu akukalonga anyamata wati apase support. Tiapase chani kodi? Support. Madumba 200 amenewa pezani kani nyumba za phutsi zinazotero. Tikuthandizani zina zofunika kuti mupite patsogolo. Mukamatumikira ntchito imeneyo ndiye kuti mukutumikira anthu awa. Ndiye kuti Achakwera mukwatumikira. Mtima umenewu ukhalepo chifukwa Achakwera mujamanenera mfumu amathokoza. Atayi mzimu anena kuti amfumu akupempha kuti amange msewu wa Kalonga. Tonse tamvera pano kuti amfumu akuthokoza kuti msewu wayambika osati kuti tidzayamba yayi. Anena chonde atayi mzimu ndipo pano konzani simunamve amene akumachoka pano kupita ku Zuzu msewu akumauona kuti ukutani kodi ukumangidwa. Mukafika ku Mzimba msewu ukutani kodi ukumangidwa. Mukapita ku Kasungu msewu ukutani kodi ukumangidwa. Zimene zakumanga ndi ndani? Chakwera. Ndiye munthu wakumpoto, munthu wakukalonga unganamize? Unganamize munthu wakukalonga? Sizingateke. Mulungu akudalitseni kakhaleni basi. Mulungu akudalitseni. Ziko mukwambira mfumu wanga. Simenti imene yalipiridwa komanso mukatenge zimene munapempha pano. Ife lero tabwera kudzathokoza. Kuthokoza kwina kuno kulibe phungu wa chipani cha MCP. Tigwiritsa ntchito kansala. Tikazikisa magulu azimayi okwana 20 wodi iliyonse amene atathandizidwe m'magulu mwawo ndalama za mabizinesi. Ife tifuna kuti anthu muthandizike miyoyo pite pachani kodi patsogolo. Kwacha tidutsa mwa makansala omwewa azimayi magulu anu 20 achinyamatanso magulu anu 20 wodi iliyonse moloma kuti tikupatseni ndalama mudzibwerekana m'magulu mwanumu. Ndifuna so nene mawu awo tibweranso mufuna mulengeze ja. Oh Mr. Pambala ndamene bola ngati asala shado akunodwa. Si shado Pambala ziko mukwambiri. Simenti apereka mfumu acha wakula ndi Pambala. Mulungu akudalitse Pambala. Tathokoza. Skefa. Iwenda kuizana kuti uya chanyalu ugona pompano kuimba pano. Leo sandijere nthawi yayi. Amakonda nyimbo anabadwira banja losauka. Makolo wake ngosaphunzira. Wagwa nayo Skefa. Kwacha ine ndaenda Madam Speaker komanso First Deputy President mukalonga muno. Ngati pali anthu amene anazunzika kwambiri ndi chipani cha TPP ndakuno Kalonga. Ine ngati Minister of Local Government muno muli misewu yosamaliza yoti yatala iyende mu town ya Kalonga. Boma la Dr. Kamuzu Banda 1978 linakhazikitsa Kalonga ngati town council. Achaponda ali Minister of Local Government boma la TPP anachotsa Kalonga ngati town council. Chifukwa chake Kalonga yakali kubwerera chani kodi mbuyo. A president andilamula ine ngati nduna ya local government kuti Kalonga ibwererenso ngati town council. Kuti chitukuko ku Kalonga chidaninso kodi chibwerenso. Ndipo ndikulonjezeni anthu aku Kalonga chitukuko chidani kodi chibweranso. Number 2 veteran. Number 2 a president omwewo alengeza ndipo zachitika kuti kuno kuli njala. Mabanja oposa 13,000 ayamba kulandira chimanga khomo ndi khomo kunoko dera lake linolo cholinga anthu athandizike mu nkhani ya ngozi ngati imeneyi. Veteran ndikuyankhula moduladula facha nthawi yatha. Tifuna tiapatse Madam Speaker nthawi yawo. Wina akabwera kuno atavala t-shirt ya TPP nkumakunamizani kuti pita mutharika adzalamuliranso dziko lino zimene sizatani kodi sizachitika. Tamvera DJ chimene chachitika dzulo ineyo chaulula. Pita mutharika anakatsekula convention koma osatsekera convention. Ndeni madabwa kuti kodi chinampsesa mtima ndi chani kuti asakatsekere convention. A Secretary General a TPP dzulo aulula kuti zimene akambirana kumeneko anapanga indosi Chakwera. Chifukwa chake pita mutharika sana bwera uzatsekera chani kodi convention. Anapsa mtima kuti convention
anapsa mtima kuti convention ija yachita indosi Chakwera olo kulakwitsako kuchita kunena kuti Malawi Congress Party anakanena kuti MCP bola edi kuchita kulitambatsula dzina kuti Malawi Congress Party akamakhala akamagona chimene akuopa ndi Malawi Congress Party. Mtsogoleri wake Dr. Lazarus ndani kodi Chakwera president wopanda tsankho president wokonda aliyense nchifukwa chake lero pano pabwera wana wena amene atuluka chipani cha DPP ma constituency governors akuluakulu a chipani honabokeza bwana kutsogolo kuno tichite mwachangu kuti Madam Speaker tapatse mpata tanenani tikulandira ndani lero Madam VP Vice President wa chipani cha Congress anyamata abwera tumkapereke kwa Chakwera kudzera mwa Secretary General Bulldozer panopo kwabwera constituency governor wa DPP wa Songwe Ward kumene MP yake ndi Amwambande panoponso Madam Vice President kwabweraso constituency governor wa Rufia constituency ya DPP Madam President, Vice President bwana nakatira chini Ismaelo Pendamoto pamodzi na nyamadanu achabwerani bwerani amene mwaperekeza MP mutakuzaperekeza mukafuna koma is okay ndiye bwana Madam VP sio kawa yayi panopo talandiraso lisi ya anthu ochokera ku DPP alipo 150 koma panopo ndingotchulapo ma leaders chabe Moshi Mwambene Yohani Mwagoga Feston Sikwesi pala mulipo mwize pafupi kwenu nkumanya kuti muli patali Hare Mwene Lupembe afulumira amene unthawi yatithera Steve Musiska Rackson Msopole Charity Mumba Lazarus Mwakamogo John Kanyenda Asimenyi Mwamsamala Jonas Msukwa bas honorable and others talandira anthu aku DPP talandira magavana talandira anthu onse constituency yonse lero mama wanali komweko tacheza nawo aliyense afuna kubwera kwa Chakwera Pemba moyo tapereka moni 1 minute kita nawenso pereke moni 1 minute nthawi yatha maule mwapereka kale kwacha mwachidule ulemu kwa Secretary General anyuwani achipani cha Malawi Congress Party amayi Godani Hala landani ulemu mwachidule ose executive net yose ya Malawi Congress Party takulandirani kuno Kalonga ineyo pano sindilankhula zambiri chifukwa ndizalankhula mukafika kwanga koma choti ndikuuzeni njole Kyangonde pakamaya kuno kwa Kalonga lori choti mbabule hapa virombe vyose vimalike twende ingongole imali virombe vyose kuna vikako vili vyose aliwesa twende ku Malawi Congress Party tuntule Chakwera kuchitukuko atupangira skimu kula alipatupangira miseo kula mmene ningamtaira kabaliro tata Secretary General wacha Dr. Chakwera uruwindiko kumipando ya kindana ule chingurondu yo bapapa chakutiringa we mundu lino nkabla lishere limoriana likutamya tukukomora bati mukaronga kuno DPP shepwa sikoma kwambiri akuti DPP kukalonga yatani yata kukalonga yatani DPP yata ndezi mena kumapanga DPP naiwala abadanga ukalonga ndimaina ndikuze nizi mukudziwa kuti tinakhuzidwa ndi ngozi ya ndege tinata munthu ofunika kwambiri mdziko la Malawi Right Honorable Dr. Salos Klaus Chirima ngozi imene inakhudza president kopsa ndinanena dzana lija pa msonkhano amene ife takanda president pafupi sitinaone kwa president akulira misozi nalisanaione tinayiona nthawi imeneyi ngozi imene inagwedesa dziko lonse la Malawi
tosefe mitima yathu inasweka ndiye chimene apanga DPP ndikubwera kumagwiritsa ntchito nkhani ya ngozi kuti apeze mavoti akumayenda kunamizira kuyatsa makandulo ndiye kutuma wina kuti akalowe akatenge chipani cha UTM kumasekerera mpaliyamenti kugawana mipando chifukwa cha imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Ifeyo ngati chipani cha Malawi Congress Party sitikufuna wina aliyense agwiritse ntchito imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima Bandale. Ngozi inachitika tipereke mzimu wake tupereke ndipo tupatse ulemu. Tilemekeza kubanja tilemekeza imfa Saulos Chilima. Pasapezeke wina ogwiritsa ntchito ndale kuti apeze mavoti pa imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Pamene amamwalira Dr. Saulos Klaus Chilima anala kuchokera kunja kuja ku South Korea president atangu atuma kumene amagwira ntchito bwino ndi abwana athu ndipo zonse zimayenda bwino. Lero akumabwera muno kumanama kumanena bodza kumaona ngati bodza liyapatsa majani kodi mavoti koma ine ndawauza apita muthalika afune sadzalamuliranso dziko la chani kodi Malawi. Nde musatengeke ndi mabodza a imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima adamwalira pa ngozi ndipo mzimu wake ukause muchani kodi mumtendere. Tipitirize kupemphera banja lawo, tipitirize kupemphera mtundu wawo, tiyapemphererenso eni a UTM amene akulira adi mchoonadi. Alipo anzathu a UTM amene akulira imfa Saulos Chilima mchoonadi. Alipo ena a UTM amene anatuluka kalekale UTM amangosowa potulukira. Koma ifeyo ngati chipani cha Malawi Congress Party tidzalemekeza mzimu wa Dr. Saulos Klaus Chilima mpaka na kalekale ndipo mzimu wake ukause muchani kodi mumtendere. Ndima wamenewa ndi apemphe Right Honorable Catherine Kotani Hara, First Deputy President yekhayo oyamba mchipani cha Malawi Congress Party, Speaker wamkazi oyamba kuti atiyankhule madzulo ano. Right Honorable Azimayi Nyimbo, Right Honorable bwerani mutiyankhule masana wanu. Takwesani manja, takwesani manja, takwesani manja, takwesani manja, takwesani manja, takwesani manja. Siku mkwambira Right Honorable, siku mkwambira. Aliyoseka uko mchanya uko madoda uko kauko mchanya wacha Dr. Chakwera isetose pano chindi kwa Secretary General na wose wakumbika maulemu nyengo ya Marakale na uko Agogo Karonga na mose muli pano chakwamba ine ni mwonge nchomene vantu wakuno Karonga mwahuno tanguza kuzaka muungani chifuka cha mavoti ayo mukatipasa ya makansarara ya 3 vantu imwe mwavotera MCP nyengo yose even ma MP vene Marwanda mukaronga muno mwangutipasa kungana mona kuti imwe mwagomezga Chakwera ngumonga nchomene vantu aukaronga chifukwa cha ichi ni muunganiso vantu au mwapanga chisankho chakunjira Malawi Congress Party mwahuno taona makansara amini ma constituency chair mwakhala apa kuno vantu ngumanya mukusunga ng'ombe asindena para ng'ombe wa julako para za nkhongono zonse ndizo zikuchitachi zikufuma yakugontha ndiye ukhalira mvichi mukhora so para vakhaleko ku DPP ndiza kugontha ndizo zakhala mvichi muchivaya wacha za nkhongono ndizo zikuchitachi izi zikufuma so imwe mkhale wa kugontha mkhalire mkati za kugontha zidakani mumu koni ziwemi zikuchitachi zikufuma wacha mwangu yowo yafumu apa nkhani ya chakulya na njara ngumanya nkhiza chaka cha mara tikagawanga vingoma kuseri uko chifukwa cha chitemwa cha Chakwera kuno kukachitika mafloods a president wakatumizga vingoma kung'anamula kuti isevene Karonga president wa ushitachi wotitemwa andumu mwapemphera apa ine nkhumanya mwachigomezo kuti vingoma kuno vikuchitachi vikwiza kweni para visa vingoma hivi Agogo ndi pemphe suzgoli nyake likuwa kuti pakulembana mazina wacha tukusangika nyumba yeni hiyo ipoke fetereza yeni hiyo mtukura pakomo yeni hiyo vingoma
tipemphe tigawengeko nyumba inyake ipoke mtukula pakhomo inyake ipoke kofetereza inyake ipoke kovinyaka sinthena kwacha Chakwera president witu wakutisambizga kuti ise tikhalenge rumoza makora mairo umwe tikati tipangenge msonkhano kwekwendeni vanthu vakayonga ayi mungapanganga msonkhano yayi kwa mwaviwawa tikumanya chifukwa DPP ili kuzgoera kwenda na vikwanje mthumba. That's why vakaopanga kweni ise Chakwera kuti phala kuti kwenda na vikwanje mthumba cha tikamanyanga kuti msonkhano wa mmara mwa mtendere chifukwa ise vakutemwa mtendere wacha vara vakwenda na vikwanje chifukwa vakumanya kuti iwe mbankhaza. That's why vakaopanga msonkhano kweni muno mmarawi tikuvota matipate kung'ana mwa tikuwe vipani viringa vinandi kwacha manyi mwasanga wa DPP wa MCP wa UTM tose tili vavichi amarawi kwacha ni mpemphani kukwiza kalembera kunthazi uku kuti mukamuti tikarutizike kuti boma ndeni lili ni para Chakwera takamchitachi takamvotera wambula kulembesa mbwe mavoti tachitachi tatondeka ni mpemphe mchomwene iseta azimai chifukwa azimai ndio tukuwapa nambara 1 kuvota azimai ndio tukuwa nambara 1 kuwa na masuzu para msuzu mseungu heni tusuzika na azimai para mjigo kulije tusuzika na azimai para masukuru kulije tusuzika ni sawanjani azimai kung'ana mura kuti seta azimai tive panthazi kukalembesa kuti Chakwera warutile kuhapa vichi pampando Chinyamata tieni tingawalekereranga vanthu vararapera kuti vakavotenge cha nase tieni tikapereke vichi support wacha vayoya kuti nifi kuno vari kugawa yafika 4 billion kweta plikota president vasazira koso kung'ana mulo titawanyake tishitenge chiso tipoke ngeso wacha tikalembese chifukwa Chakwera ndio wamazga kota system tingaruwanga yayi kuti DPP mamalikisi ya kuno kuchitipa na Karonga mwana kuti wakwere kuno wakatenga wakwere 80% apo kwao 60% mbao washitashi wakwera wakakumba kuti iseti mare tingawanga vantu pakusambira cha kwechiuta wakaona ndipo warikuiza na Chakwera kuti kota system ichitechi imare kwacha sotieni bantu ise tikampase support Chakwera pakuonesesa kuti tashitachi talembesa kwacha vayoya pokale SG kuti kuwenge tumaguru kwa zimai kwa yufi tieni tigwiriske nchito para tapoka tungongole tura tukumba tumoyoni uchitechi usinthe mitengo ya mbeu nchesa sipano tugwiriska makora kale siawa tikalimangaza nthendero pano siawa tukulimaza vichi business soya kale tikapikiranga wakavana bara pano soya tukugulisa kuti tidye vichi tamgulisa kwacha chifukwa cha nyengo kweni ine nkumanya kuti vena Karonga pali vanthu vakuzindikira malai muno Karonga ni nambara 1 asindeni sono mwahuno DPP za kuno na kutipusikaso yayi vakayoya kale kuti they can do without the north asisa tizukuti kupulika kung'ana makoti wakang'ana makoti seweli jena sofichi nchito so nase tivarongole kuti nase tijena ofichi nchito mwarongola kale pakuvoteranga makhansarara aya ma MP muri kulongola kale kuti DPP kuno muli jena ofichi nchito Konkomo we konkomo, vai konkomora. Konkomo we konkomo, vai konkomora. Wachakwera wa baba mwana, vai konkomora. Zina lake mwe Chitonya, vai konkomora. Karonga north west, vai konkomora. Kwacha chifukwa cha nyengo ine nkhwiza
tikaza kuno tifike ngeso wamama pala mwamwala panonso tikulandira a provincial chair a regional yonse a chipani cha PP kulowa Malawi Congress Party. Bwerani kuna provincial chair. Ahare Mwanyembe a provincial chair regional yonse ya PP kuti joina chipani cha Malawi Congress Party. Bweresani nsalu kuno. MCP ndi boma Atakwera ndi boma Kongo we Kongo. Okay, Skeva. First Deputy President amalizo yankula pano anthu sakufuna kuchoka pa msonkhano wina asadzaname kuti chakwera kukalonga samutani ndiye bwana First Deputy President tipemphe msonkhano wa ukalonga usakachirikire sokwina uzachire pano papaka a president abwere pano pachani ndi angati mufuna president abwere kuno tabangani jonchi zikomo kwambiri. Over to you Skefa. Zikomo kwambiri. Interview. Honorable Chimwendo avinabo pang'ono can interview yo ikatha Skefa upitirize. Anabadwira banjalo sal. Osatega. Abaraka yokamene kuti amene akwera. La primary la baga kumene kuti kukalonga makamaka ya lija la kusambwe kumpoto kwa boma limeneli la Karonga. Ye ndi nsonkhano mene amachititsa chipani cha MCP amapanga address ndi mayi Catherine Godani Hala amene ali woyamba kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha MCP ku chipani chimenechi chisango chimene changochitika kumene panopo ndiyankhule nawo Catherine Godani Hala kuti timve kuti kodi uthenga umene anabweretsa ndotani. Ndakulandirani
Mai Catherine Godani Hala, utenga amene munabweretsa ngati chipani unali otani? Zikomo kwambiri, choyamba tinabwera kuno kudzathokoza anthu akuno ku Karonga. Monga mukudziwa kunali ma by-elections a few months ago, and ma by-elections amene achanala makansala, and kuno tinawina makansala onse atatu. Ndi tinabwera kudzathokoza kuti iwo anaonetsa chikondi pa chipani cha Malawi Congress Party, komanso kudzamva zina zimene angathe kudandaula. Munamva mfumu anadandaula nkhani ya simenti, ife monga ngati chipani cholamula tawapatsa simenti imeneyo, cholinga tifuna kuti athandizike monga iwo akupanga self help, ifenso tinaona ngati chipani tithandizireko. Komanso chofunikira kwambiri talandira alendo kuchipani kwathu, ndipo tikulandira daily. Talandira provisional chair amene ali ngati regional chairman wa chipani cha PP kuno amene talandira ma constituency governor a DPP ndi anthu awo ma constituency team onse abwera. Ndengati ine ndimabwera kudzalandira kudzatsimikiza kuti chipani chathu ndi chotseguka ndipo tipitiriza kulandira anthu, chifukwa ifeyo timakhulupirira kuti tonse tikhale pamodzi. Pamene nakuthamangitsa anthu mchipani chabwera kunena kuti ife masamu athu nda plus ena kuyendera minus koma ife ndi plus yekhaekha. Munavorowozaponso kufunika kwa azimayi kuwathandiza chifukwa pakachitika mavuto amene amakhuzidwa kwambiri popeza nkhani ya njala, madzi ndi zina zotero. Kufunika bwanji kuti amayi mwafikire akhalenso kuthandizidwa pamene tupita kusogolo? Zikomo kwambiri, monga ndinanena mavuto ambiri amene timapeza mamidzimu amene amakhala ndi burden yayikulu amakhala azimayi. Ngati mchiko kulibe ovutika ndi mzimayi kulawira mamawa, ngati chipatala chili kutali ovutika ndi mzimayi, ngati nsewu ili yoyipa ndovutika mzimayi amakachitirapo mwina mu nsewu, ngati kulibe zinthu zambiri amavutika ndi azimayi. Chaka ndimapempha kuti nionga ndi azimayi teni tichilimike kutengapo mbali polembetsa kuti nizapitize kumikapo Chakwera kuti akhale mboma, apitize kukhala mboma, chifukwa mmene tikuonera foundation imene akuyika Chakwera ndi yabwino kwambiri. For example, quality ya misewu imene akupanga Chakwera ikumaonetsa kuti ndi quality yabwino kwambiri. Ena angathomona ngati msewu kuchedwa, koma sikuti kuchedwa, koma chifukwa Chakwera amapanga believe in quality, afuna quality ya misewu yathu ikhale yapamwamba kwambiri. Andi taonapo misewu ina kumanga chaka chino, chaka cha mawa mapothozo okhawo Chakwera sakufuna zimenezo, ndipo ndiyatsimikiza anthu aku Karonga kuti Chakwera ndofuna zinthu zabwino za quality. Msewu wa M1 atikonzera kwa amene adutsa kwaona kuti wayamba kale, ndipo atithandizira anthu akuno kuti ndi dziko lonse savutika ndi njala kubwera chimangaso. Inde monga mukudziwa kuno ndi district imodzi imene inapezeka ndi nkhani ya mavuto nthawi ifuvula sinagwe molongosoka, kwina kunali kunali dry, kwina kumene inagwako pang'ono inapezeka inagwa kwambiri ndikukokolola chimanga chonse. Achakwera noti asataye mtima, iwo alipo kuwathandiza ndipo akuyesetsa kuti aliyense alandire chimanga, sakufuna Malawi aliyense afe chifukwa cha njala. Very briefly, Madam First Deputy President, the message you came here at Background in Karonga to relay centered around what? First and foremost, we came here to thank the people of the 3 wards that voted for our councillors during the by-elections. We won all 3 wards. This was not a mere fluke, it was because the people are showing their love for Malawi Congress Party. So we came as a party to come and say thank you for showing that support, and we're expecting them to give that support to the councillors so that they continue performing. We also came here to listen to some of their problems. For example, the chief talked about hunger, he talked about lack of school blocks, and we have responded immediately as a party by providing the cement that the chief is looking for, but also to assure them that the president has made a commitment that he will not let anybody die because of hunger. And that is one commitment that the president has made. And we came here just to give them the assurance. But lastly, as a party, we were welcoming people coming from other political parties because they've seen the leadership that Dr. Chakwera has. For example, we have welcomed today in our Ford the president, the regional chairman for PP,
they call them regional provincial chairperson, but in MCP we call them regional chairperson. So we have welcomed him to Malawi Congress Party. We also have welcomed 2 constituency governors to Malawi Congress Party from DPP. That is just showing you that MCP is growing and we're not stopping. Our president has told us that we should open the doors for each and everybody who wants to join Malawi Congress Party. Thank you very much for your time, Madam First Deputy President and Speaker of the National Assembly. Thank you very much. Thank you. That's Madam First Deputy President for MCP, Catherine Godani Hara. Amene undamina nali mlendo wankulu pa msonkhano umene unachitika kuno ku Karonga. Nzanga Kasim Aubi alipomba Kasim msonkhano wathawayi kupita kumapeto ungopanga summarize bwanji. Mwina madalitso in summary tinganene kuti ndithu chomwe MCP mwina inakonzera msonkhano umenewu titaonena kuti chakwaniritsidwa. Kunakambidwa nkhani zambiri zimene atsogoleri amene anali pano ayankhula, koma mwina china chimene tingatsindike ndi chimene anayankhula Richard Chimwendo Banda kunena kuti nkhani yokhuza imfa ya malemu Dr. Saulos Chilima amene anali wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino, anthu asalowose ndale ndipo aonesese kuti isakhale nkhani imene mwina ikugwiritsidwa ntchito pongofuna kupanga score political mileage. Akambapo nkhani zokhuza chitukuko ndipo anena ndithu pano panali amfumu amene anapempha kuti pali mavuto amene anthu akumana nawo, nkhani za njala, nkhani zokhuza chitukuko, ma structures ena ngati za skulu sizikuyenda bwino. Anena ndithu zambiri zimene anapempha, koma Richard Chimwendo Banda alonjeza kuti boma liyamba kugawa chimanga kwa anthu almost 13,000 komanso lipereke matumba a simenti kuno. Leader munali pano mwachitisa msonkhano umenewu, koma mwina uthenga umene anthu akwenewo choka nawo ndotani? Tinabwera kudzathokoza anthu akukalonga mukukumbukira kuti kunali mavoti kapena masankho amene timasankha makhansala atatu, ndechifukwa tinali ku parliament ndi zina zotero tinasuwa mpata obwera kudzathokozera, koma president athu achakwera ananena kuti ayi anthu atipatsa mavoti mpakana kuwina 3-0 kwakonda anthu achakwera kunoko, ndiye tinabwera kudzathokoza. Ndiye chimene tapanga ndikuwathandiza zitukuko zing'ono ndi matumba a simenti, komanso kukhazikitsa magulu azimayi ndi anyamata kuti mwina atibwerekana ndalama zochepa zimene zingathe kupititsa miyoyo patsogolo. Uthenga wina umene tapereka omveka bwino ndionena kuti palibe president wina amene anayesetsa kutukula dziko la Malawi kuphatikizira kuno kukalonga mu nyengo yochepa ngati imene akuchitira achakwera. Mavuto akunoko kwambiri msewu M1 kutoka kulumbatsi mpaka na kusongwe, mukamakwera muchiwetamu patini mwabwera konkuno muona kuti ma contractors ali paliponse, magali motoka za misewu ali paliponse. Si zimene timati ndidzapanga ndi zimene achakwera akupanga panopa. Ndi anthu okhutira komanso kunoko amakonda ulimi wanthirira. Ndi a president achakwera akhazikitsira maskimu akuluakulu kuti adzilima mpunga, adzilima mbewu zosiyanasiyana, komanso anthu akunoko amalima zinthu nthawi zonse, sadekera kuti mwina kubwere mvula chaka ndi nthawi inayo samakhala kulima. Ndi amakonda kwambiri ulimi. Ndiye china chimene akuthokoza nchonena kuti mitengo yowagulira zinthuzo ikukwera, ndiye kuti ngakhale fetereza akudula zimene tikuvomera, koma akalima ndi fetereza odulayo akakolola ndiye kuti akamakagulitsanso pa mtengo wabwino. Mwachitsanzo chimanga chadula, munthu ukagule chimanga ndi 40,000 35,000 mwinanso kudutsapo. Ndiye ngati fetereza wadula, koma feterezayo ungathe kungoti ukagulitsa matumba awiri achimanga ungathe ukagula fetereza. Ndiye kuti mitengonso imene achakwera akugulira mbewu yakweranso, fetereza wakwera. Koma titati tionetsetse kuti aliyense walandira fetereza atati wakolola angathe kukwanitsa kuti azikathe kugula fetereza chapayekha, foti mitengo yogulitsira mbewu yakweranso. China chimene akuthokoza kuno anthu akuno kukalonga kwambiri ndi zitukuko za masukulu. Kunoko tikumanga masukulu bloko pafupi pina paliponse, ndiye kuti masukulu bloko anasaphunziranso pa mtengo. Akwathokoza kwambiri achakwera. Zina ndizokhazikika kwambiri zimene achakwera akupanga kuonetsetsa kuti Amalawi anjane, Amalawi aziyenda limodzi. Ndiye tinabwera kuno kudzauza kuti utsogoleri wa achakwerawo sitikusintha. Enawa amene akumafuna lero kuti adzakonda anthu akumpoto pamene ananenetseratu kuti kuno kumpoto sikungachoke mtsogoleri. Ndiye mwina timaona ngati ndizabodza, koma mumbiri yawo sanatengepo running mate kapena otsatira kwa president kuchokera kumpoto. Chipani cha Malawi Congress Party chinatengapo apita chiona kuchokera ku Chitipa pasi pa Dr. Jonas
ungapake Tembo JZU kukhala running mate wake. Dr. Lazarus Makatha Chakwera anatengaponso Richard Msowoya kukhalanso wotsatiranso wawo. Komanso chodabwitsa kwambiri ndi chipani chimene chatenga ma speaker a nyumba ya malamulo kunoko kumpoto. Chipani chokhacho chimene chapereka nduna more than 7 ku education, ku tourism, ku justice, ku transport, ku defense, ku homeland, ku youth and sports. Zonsezi apereka kuno kumpoto kuti anthu akumpoto atengepo gawo. Dzulo naonjezeraponso a governor reserve bank, a director of NIS, komanso ngakhale Honorable Thabo Chaka Nyirenda amene ali attorney general. Izi ndi zitsanzo chabe koma tinawo ma principal secretaries ambiri ochokera kuno kumpoto. SG, you were here at Baka here in Karonga. What is the key message that you'd want people to take as they go home? We came here to thank the people. You know, a few months ago we had elections here. We had ward councillors elections, 3 of them. But not to the surprise of us, but to the surprise of DPP and others, we made it. For us, we got all the 3 wards. And Dr. Chakwera said, please go and thank the people of Karonga for what they did, to show they trust him, to show they love him, and giving him 3 ward councillors. We came to do that. And as we wanted to thank them, while we are going to continue working with them, we have given them bags of cement. We have also made sure they form groups of women and young people who would start business, and that business is going to support their families. But all in all, we also came to assure the people what Dr. Chakwera is doing. You can see, you have come all the way from Mzuzu all the way to Karonga here. You have seen the road construction along the M5 road. The whole Chiweta, you go up there, Dr. Chakwera is already putting tarmac road across that. Few months from now, we'll be talking history about the problem of a challenge of a road here in Karonga. He's not only doing that here, he's also doing across the country. But above all, we also came to tell them and assure them the lies that DPP is trying to parade now, these are lies. The only leader who loves the North is Dr. Lazarus Makatha Chakwera. And this can be seen with the way how he chooses leaders. Just look at the ministers: transport, homeland, defense, tourism, education, youth and sports. I can mention quite a number of them. Other strategic positions, Attorney General, Director of NIS, Reserve Bank Governor, all these people are children of the North. We believe in the home Malawi. The way Dr. Chakwera rules this country, he doesn't have that nepotistic heart which others like DPP had in the past. Now we came to assure them that we are not changing leadership. This is only a foundation. We are giving Chakwera another term, and we want these people to be with us and understand. I also came here to tell them they should not listen to the lies about the airplane crash. We know it was an accident, but the DPP is trying to politic. He's trying to bring that issue as an issue of politics. For us, we dearly loved Dr. Saulos Klaus Chilima. He was taken away from us by the way of an accident, and we want to continuously respect his spirit, respect his leadership. But we condemn those that want to take this plane crash as an excuse and start politicking over it. We must respect his spirit. We must respect the family. We must make sure that those that want to take advantage should be ashamed. They want to go and grab the leadership. We don't care. But let's respect the spirit of Dr. Saulos Klaus Chilima, because he served this country with dignity and integrity. Thank you so much, Secretary General. Amene undi Richard Chimwendo Banda, mulembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress, ndipo akutsendera zimene zimachitika pano pa Baka Primary School ground mu boma limeneli la Karonga. Madaliso Phiri tinali tikuyankhulana mwina kuti msonkhano ndi umenewu uthenga waukulu umene anthu achoka nawo potengera zimene zayankhulidwa. Apereka zonse zimene amafuna kupereka kwa anthu akutero, afotokoza onse Catherine Godani Hara komanso Achimwendo Banda. Ife kwathu bwanji tikwangule tsopano zowulutsa zathu kuno fwa kwachita mdima ndithu maso kuti zonse zathera pamenepa. Ndithokoze onse amene anatithandiza kuti izi zitheke pano pa background kumpoto kwa boma la Kuzambwe, makamaka kwa boma la Karonga, pa boma penipeni kuti zonse zikhale bwino lomwe. Nainda nzanga ambiri kwambiri ndathokoze wonse kupatikizapo Kasima Ubi komanso Adam Zundaninge koma Franklin Amtambalika ndi wonse technical amene padakali pano singati wachula mmozi ndathokoze kwambiri komanso tikubwezereseni ku nyumba yathu yolusira mawu ku Art Bridge
area 47 sector 5 zinanga ndi madaliso phiri ziko mwambiri. Simba Stadium, Chakwera Wamanga, Zeus Stadium, Chakwera Wamanga, Simba Stadium, Chakwera Wamanga, Ofesi ya Bwana Kubwe, Utoro Wamanga. Malawi iende ndi Chakwera, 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 Mpoto. Bagati, Chakwera, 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 hey, Azawasi, Chakwera, Teddy Pare, iende ndi Chakwera, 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 Malawi. Kota kota chingi Chakwera, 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 hey, Azawasi, Chakwera, Teddy Pare. Jina iwegege gege chipandi mwajiona